Үтүө буолбут күндү хаҥаластар бар дьоммут, өбүгэлэрбит кытары төрүт дорҕоон бөлөҕөр кыл сахаларга ытыс дохсун тыһынан истибит махталбытын тириэтэбит. Бөлөх салайааччыта республикабыт үтүөлээх артыыһа Анна Томская. Дьэ, ити курдук үйэлэри уҥуордаан биһиэхэ тиийэн кэлбит ураты дорҕоонунан биһиги бүгүн манна кэлэн мустан олорор дьон, манна мээнэ дьон буолбатахпыт, хас биирдиибит төһө кыалларынан, кыахпыт тиийэринэн, төрөөбүт төрүт тылбыт, төрүт дорҕооммут үйэлээх буоларыгар үлэлэһэ сылдьар дьон түмсэн олоробут. Онон ис сүрэхтэн үөрэн туран өссө биирдэ бу үтүө тэрээһиммитин саҕалыахха диэн тыл көтөҕөбүн уонна бэйэ-бэйэни ытыс дохсун тыаһынан эҕэрдэлэһэн биэриэххэ. Бүгүн ураты күн эбит, ол курдук кинигэ уонна ааптар быраабын аан дойдутааҕы күнүгэр биһиги бары бииргэ ааҕыахха диэн саҥа ураты нууччалыы эттэххэ интерактивнай, интэриэһинэй бырайыак хомуурунньук сүрэхтээри, ол биһирэмин саҕалаары олоробут. Биһиэхэ манна издательствоттан олус бэртээхэй иһитиннэрии баар. Санатынан диэхпин баҕарабын, биһиги бүгүн бу эрэ саалаҕа буолбакка, аныгы кэм ирдэбилинэн YouTube, Instagram сирэйдэринэн прямой быһа биэриигэ тахса турабыт. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр биһигини көрөр-истэр буоллаххытына эмиэ чатка баҕа санааларгытын уонна ыйытыктаргытын биэриэххитин сөп. Маны таһынан эһиэхэ үчүгэй сонуннаахпыт. Ол курдук бииргэ бэбин биири буолар үс диэн ураты акция биллэриллибит. Ол курдук бүгүн бу биһирэм кэмигэр кинигэни эһиги иккис туган атластаххытына үсүһэ бэлэх буолар диэн биллэриэхпитин баҕарабыт. Онон тириэрдиир буоллаххытына 8 9 14 2 7 8 8 7 диэн нүөмэргэ сиһилии билсиэххитин сөп. Дьэ, уонна то бу айар национальнай кинигэ кыһата ураты бырайыагын ото билигин эһигин игитигэр ааптары кытары бу бырайыакка үлэлэспит, кылааттарын киллэрсибит үтүө мааны дьону кытары сиһилии билсиэхпит, бу кинигэбит бырайыакпыт ис-тас үлэтин олус үчүгэйдик биһиэхэ кэпсиэхтэрэ диэн эрэллээх турабын уонна бу түһүлгэҕэ бырайыагы идеялаан оҥорсубут, төрүт тыл туһугар биир саамай ыалдьар, кыһаллар ураты интернет ситимигэр элбэх-элбэх үлэни ыытар биһиги дьүөгэбитин ырыахпытын баҕарабыт. Кини аата Сандара Кулаковская. Онон ытыс дохсун туһанан эҕэрдэлээн, биһиги дьүөгэбитин күннэригэр көрсүөххэ дьонноробут. Онтон Итачи кини туга суоҕа этэ барыаны биһиги бары кинигэ презентациятыгар кэлэн олоробут. Проект презентациятыгар сүрэхтээһинигэр онон чобу бииргэ ааҕыахха диэн бэртээхэй ураты өтөрүнэн били бэйэтин жанрыгар ураты эһиккис кинигэни сүрэхтээри олороммут биллэн туран тылы түргэн соҕустук ааптарга биэриэхпин баҕарабын. Маннык проект дьэ туох үлэлээх эбитий? Биһи харахпыт далыгар киирбэккэ хаалбыт туох түгэннэр баалларый уонна уопсайынан идея киһиэхэ хантан кэлэрэ уонна олоххо киирэрэ наһаа таайтарыылаах ураты эйгэ буолар. Онон дьэ, буга баһаалыста Сандаараны дьүөгэбин эҕэрдэлээн тураммын микрофону эйиэхэ ыытыахпын Махтал, Николь. Үтүө, үтүө күнүнэн. Ааптар диэн этэллэрэ хайыбын бырайыак ааптара буоларым. Мин таҥан, таҥан түбэн оҥорооччу киһи буолабын. Ааптар дьон диэн биһиги улуу суруйааччыларбыт, биһиги көмүс туттар дьоммут буоллахтара. Бу кылгастык Билиһиннэриэм этэ, бииргэ ааҕыахха диэн бырайыак хайдах төрөөбүтүн туһунан саҕалаан иһиэххэ гына. Микрофон. Где? Или да? Не слышно? Все, все, Слышно? Ага. Будете перелистывать, да? Или я буду перелистывать? Нет, я сам. Окей, ага, включай. Ага. Бу бу. Бырайыакпыт аата хайдах халаммытын аха Бу саха оҕото сахалыы саҥарбат буолан эрэр диэн бу бары бэлиэтээн көрбүккүт буолуо. Бу бүтэһик кэмҥэ 5-6 сэттэ бу сылларга оҕо саҥарара мөлтөөтө. Чуолаан куорат сиргэ мин бэйэм тус бэйэм кэтээн көрүүбүнэн 3 саастарыттан 10 саастарыгар диэри оҕолор 10 оҕоттон 2 эрэ оҕото сахалыы саҥарар куоракка. Бу 10 оҕону ылан көрөбүт сап-саха уу саха хааннаах оҕолор, олортон иккитэ эрэ сахалыы саҥарар билиҥҥи туругунан кини төрөөбүт тыла саха буолан турар. Ол оннук балаһыанньаны хайдах уларытыахха сөбүй диэҥҥэ араас ньыманы толкуйу бу араас тобула сатыыбыт. Бары бары даҕаны мин эрэ буолбатах элбэх киһи үлэлиир манна биир санаалаах дьон. Онтон бу тылы сүтэрии аан дойду үрдүнэн баар көстүүсэ. Билигин 7 тыһыынча тыл баар буоллаҕына, бу аан дойдуга 4 бырыһыана барыта сүтэр кутталлаах диэн бу ООН да этэр, ЮНЕСКО даҕаны этэр, Россияҕа 190 тыл баар. Бу олохтоох нэһилиэнньэ тыла ити барыта 190. Уонна сахабыт тыла буллаҕына бэйэбит да кэтээн көрүүбүтүнэн, учуонайдар да этиилэринэн биир бастыҥ туруктаах, ол эрээри биһиги биир бастыҥ туруктаах дьон буоларбыт төрдүнэн бу 10 оҕоттон уоннарыгар диэри саастаах оҕолорго 2 эрэ оҕо сахалыы саҥарар көҥүллүк. Ол иһин бу төһө даҕаны бастыҥ туруктаахпытын иһин ЮНЕСКО этэринэн биһиги саха тыла, якутский язык диэннэр кэбирэх туруктаах дииллэр, уязвимый диэн. Ол да биирдэ туох эрэ бу сыыһа баран хаалар түгэнигэр биһиги тылбыт кэхтэн хаалар, симэлийэр кутталлаах диэн. Ол бу бу проблема диэххэ дии мин ол үс испиттэн бу тутар мин бэйэм идэбинэн юрист киһибин, атын эйгэҕэ үлэлиибин, 14 сыл тухары юристаатым, суут сокуон эйгэтигэр сууттаан тахсабын. Ол эрээри туох баар били көҥүл это бириэмэм баарынан, кыаҕым биэрэринэн манан дьарыктанабын. Тыл активизма диэн ааттанар эбит. Баран иһиэххэ. Оҕолорбут сахалыы тоҕо саҥарбат буоллулар диэн биһи бары билэбит. Интернеппит үөдүйдэ, цифровой кэмҥэ кэллибит. Ол иһин онно сахалыы эйгэ суоҕуттан, кыратыттан, кыараҕаһыттан оҕобут оҕолорбут сахалыы саҥарбат буоллулар диэн. Уонна иккис төрүөтүнэн мин санаабар төрөппүт бэйэтин сахалыы саҥата мөлтөөтө диэн. Төрөппүт бэйэтэ кэл бар диэн бу хобдох баайдык тутахтык саҥарар төрөппүт хайдах оҕотун баайдык киэҥник туох баар санаатын холкутук төрөөбүт тылынан саҥарарга үөрэтиэҕэй. Ол иһин биһиги бу толкуйдаан көрдүбүт. Тоҕо төрөппүттэр бу билэрбит, тылы билэрбит мөлтөөтөнүй бу куоракка олорор төрөппүттэр чуолаан эдэр ыччат, бу эдэр ийэлэр, аҕалар. Биһиги тоҕо диэтэххэ тыа сириттэн тэйдибит. Тыа сириттэн тэйбит буоламмыт бу олохтоох нэһилиэнньэ олоҕун дьаһаҕыттан бүтэйдибит, тугунан дьарыктанарын билбэппит, терминнэрбит уларыйдылар, итини курдук биһи тэйдэр тэйэн иһэбит, куорат олоҕор киирэн хааллыбыт. Саастаах дьону кытта алтыһарбыт аҕыйаата. Бу эбэлэрбит, эһэлэрбит сааһыран тэйиччи олорор буолан, кимнээх эрэ киэнэ суолуттан туораан, саастаах дьону кытта бу тылы илдьэ сылдьар баай баай тыллаах дьоммутуттан биһиги тэйэн хаалан эрэбит. Ол иһин тылбыт тутайда. Уонна сахалыы аахпат буоллубут диэн. Бу саамай үһүс төрүөтү кытта үлэлиэххэ сөп диэммин мин бу маны тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Бу 2017-18 сыллардаахха, мин 2018 сыл быһааты дии. Биһиги оланы миигин олох даҕаны телевидение сыһыана ол киһини кэрэ кистэлэҥэ диэн биэриигэ ыҥырбыттара. Телевидениеҕа ола бу 9 ый тухары мин үлэлээбитим. Бу Туяра Лаас, Николь Егорова буоламмыт биһиги чэппиэргэ таххар этибит сахалыы бу кэрэ кистэлэҥэ диэни биир чаас тухары дьэ кэрэ аҥардарга кэпсиир этибит сэ. Онон мин буолан бэйэм ис испиттэн сахалыы толкуйдаах, иитиилээх киһи буолан бараммын күннээҕи олохпор сахалыы хаҥарабын. Ол эрээри эмискэччи арай камера мин диэки көрдөҕүнэ уот кыһыл умайда даҕаны мин олох биир да тылы умнан барытын умнан кэһэбин. Ээх ыых эрэ диир дьэр буолабын. Сэ тугуннук буолан хааллым диэммин санаа бөҕө түстүм, дьиэбэр кэлэммин сахалыы хаҥарабын. Ол эрээри кыайан көҥүллүк били уу кутулларын курдук быстыспат гына сахалыы хаҥарбат буолан хаалбыппын. Тоҕо оннугуй диэммин толкуйдаан көрбүтүм баара сахалыы олох аахпат буолан хаалбыппын эбит. Бу урут ааҕар эбиппин, билиҥҥи олохпор аахпаппын, ааҕыттан тэйэн хаалбыппын диэн бараммын толкуйдаан-толкуйдаан баран тылы билии таһыма быһаччы ааҕыыны кытта ситимнээхтин толкуйдаабытым. Аахпат киһи тыла бар кэл диэнинэн бүтэр диэн. Ааҕыахтаах киһи оччоҕо биирдэ тыла баай буолар, көҥүл буолар санаатын чыыста барытын толору хааччаҕа суох барытын этэр кыахтанар. Ону хайдах гынан дьону сахалыы хайдах аахтарабын диэн толкуйдаабытым. Хайдах гынан күһэйэр кыаҕым суох ааҕын диэн эттэхпинэ, хобдох оҕус. Онтон оҕолорго анаан кинигэ таһаарбыппыт. Бичик айар кыһаны кытта айар кинигэ кыһатын кытта 2019 сыллаахха 4000 экземплярынан бу кинигэ тахсыбыта уонна бу хайыы үйэ бүтэ охсубут кыра олох хаалбыт дииллэр. Кини оҕолорго таһаарбыппыт кинигэни судургу тылынан олох оҕо остуоруйаны кэпсээни кэпсиир курдук гына Инстаграмҥа туох баар блогпун мин нууччалыы суруйар этим. Ону цифровой эйгэҕэ сахалыы тыл саха тыла баар буоллун диэммин блогпун чисто барытын нуучча сахалыыга көһөрбүтүм. Ютубка эмиэ ханаалбынан төһө кыайарбынан видео устан таһаараатыыбын. Онтон улахан дьоҥҥо эмиэ кинигэ наада диэн буолла. Ама мин бэйэм кинигэ хуруйабын дуо диэн кинигэ хуруйарга күһэллэбин дуо диэммин санааҕа ыллардым. Ону хайдах оннук буолуоҕай биһиги бачча бу хуруйааччыларбыт баалларын кинилэр бу баай тылларын, кинилэр олоххо дириҥ көрүүлэрин биһиги оҕолорбутугар, эдэр ыччаппытыгар, эдэр ийэлэрбитигэр, аҕаларбытыгар тиэрдиэххэ наада диэммин бу толкуйдаабытым. Бу сахалыы айымньылар ылан көрдөххө бары олох бу сааскы кэми да ылан көрдө даланы ыллахпытына Тыгын Дархан олус улахан били далааһыннаах айымньылар Софрон Данилов чисто барыта олох киһи улуу айымньылар киһи манна сүгүрүйэр эрэ эрээри аныгы ааҕааччы мантан чаҕыйан хаалыан сөп. Кини мантан куттаныан сөп. Бу даланы көрөн туран бу бачча халыҥ, бачча бу хайдах ааҕабыный, бартын өйдүөм да өйдөөмүөм ду, кимтэн эмэ ыйытабын ду, ыйыппаппын ду, ырытарбар ким көмөлөһүө диэн эмиэ санаалар үөскүүллэрэ буолуо. Ол иһин сахалыы литература бу дириҥ ис хоһоонноох, олус баай, уус-уран тыллаах, улахан кээмэйдээх, аҕам баран киһи сатаан санаатын кимнин да үллэстибэт. Холобура мин аҕам бараммын ыйытааччыбын, маны аахтыгыт да туох тиһаныыгыт диэтэхпинэ, оо, былыр үйэтэ аахпытым өйдөөбөппүн ээ. Ээ, инди ким эрэ олох таахпатах буолар. Ол иһин били аныгы киһи аһаҕас буолар, аныгы киһи били үллэстиэн баҕарар, ырытыан баҕарар, алтыһыан баҕарар. Ол ол баҕата билигин сахалыы аахтахха туолбат курдук этэ. Онон аныгы ааҕааччыга түргэн билиини баҕарар. Тугу баҕарарый, кини тугу сөбүлүүрүй? Киһи болҕомтотун тардар өйдөнүмтүө бу өйдөнүмтүө матырыйаалы баҕарар ааҕыыны. Оны судургуну баҕарар, кини хороҕор өйдөөбөт, аныгы олоххо сыһыаннааҕы, туһалааҕы баҕарар. Холобура, былыргыны ааҕан баран, ээ, билигин сыһыана суох курдук иин диэччилэр. Билигин аныгыны баҕарабын иин диэччилэр. Уонна аныгы киһи этэрим курдук ити алтыһыыны, үллэстиини, ырытыыны барытын ирдиир, кэтэһэр, эрэйэр. Онон 2019 сыллаахха эмискэччинник толкуйдаан толкуйдаан баран күһүн төбөбөр киирбитэ. Арай маннык биһиги баар айымньылары, бу бэйэбит суруйааччыларбыт айымньыларын, кыра кээмэйдээх айымньылары маннык били кэпсээн курдуктары тэттик оҕустары ыламмыт дьоҥҥо олох илдьиритэн, көмөлөһөн, сиэтэн киллэрэн ааҕааччыны ааҕыыга угуйдахпытына хайдаҕый диэн. Ону 2019 сылтан күһүнү быһа толкуйдаатын, кыһын буолла, саас буолла диэн курдук. Онтон бу суруйааччыларбыт бааллар. 15 суруйааччы. Чисто бары киирдилэр, бары билэр дьоммут, бары ытыктыы, өрө тутар дьоммут айымньылара киирдилэр. Манна көрөргүт курдук уонна тэттик кэпсээннэр, суруйуулар киирдилэр. Аныгы олоххо сыһыаннаах ис хоһоон. Билигин ааҕан көрөн баран, төһө да кураччыт холобура былыргы буоларын, били урукку кэм буоларын да иһин, аныгы киһи ааҕан көрөн баран билигин олоххо сыһыаран көрүөн сөп. Оннук курдук туһалаах айымньылар талан таҥа сатаатыбыт. Аҕааччы бэйэтин соҕотох курдук санамматын диэммит биһиги улаана бу бэйэбит бэйэбит кэммит дьонун эдэр ыччаты бааллар аҕай Семен Андреевич оннук хаартыска түсэн этии эмиэ эдэр ыччакка анаан талан ылбытым. Бу буллаҕына бэйэбит бары билэр дьоммут, бары блогердар, активнай бу олоххо дьоҥҥо тугу эрэ туһалаабыт киһи, киһи диэн санаанан салайтарар дьону мунньаммыт, ким даҕаны дуоһуна, саат-суол, үлэ, эйгэ диэнэн арахсыбаккабыт эрэ биир идея, биир санаа туһугар төрөөбүт тылбыт, төрөөбүт литературабыт, ааҕыыбыт туһугар диэммит кыттыһаммыт үлэлээтибит. Бу дьон санаалара хас биирдии айымньы кэнниттэн баар. Хас биирдии айымньыны киһи ааҕан баран санаатын үллэстэр, ол аата ааҕааччы ону бэйэтэ айымньыны ааҕан баран соҕотох курдук санаммат, кини айымньыны аахпыт билэр киһитэ эмиэ санаатынан үллэстэр, ол ону ким тэҥнээн көрөр, эмиэ толкуйдаан көрөр, эмиэ өйө-санаата мин санаабар байар диэн аныахпын сөп. Уус-уран уустук тыллар барыта быһаарыылаахтар. Тыл быһаарытын биһиэхэ Егор Ермолевич Николаев суруйбута, киниэхэ биһи олус махтанабыт. Пандемия кэмигэр биһиги барытын онлайн быһаарсан түбүс түргэнник үлэлээн, бу холобура урукку айымньыларга били аныгы киһи этэрим курдук тыа сириттэн тэйэн элбэх өйдөбүлү билбэт буолар эбит. Бу ону барытын эдэр киһиэхэ быһааран биэрэр гына кини мух-мах барбакка, халыйан, туораан хаалбакка бу маны көрдө даҕаны тута анныгар баар ханна эрэ кэннигэ эрэйим буолбатах көрдүҥ өйдөөбөтүҥ тылы аллараа көрдөөтүҥ аллараа быһаарыыта нууччалыы да баар сахалыы да баар хайдах баарынан ааҕааччыбыт өйдөөтүн эрэ диэн ис хоһоонноох ааҕааччыга суруйааччы саҥа уобараһа үөскээтин диэммит биһиги суруйааччылар олохторуттан араас чахчылары булан таҥан Татьяна Ниловна Васильева көмөтүнэн кини өйөбүлүнэн эмиэ пандемия быыһыгар барытын онлайн оҥороммут анаан-минээн биография бачча төрөөбүтэ, бачча бу суруйбута маннык дуоһунастаах этэ диэбэккэбит эрэ дьикти оҕус киһи хараҕар быраҕыллар аныгы ааҕааччыга образ үөскүүрүн курдук гына интэриэһинэй чахчылары буламмыт киллэрбиппит. Сибиэһэй маннык олох киһи оксиэ диэн түөн интэриэһиргээн сэргээн хайыырын болҕомтотун уурарын курдук. Ааҕааччы болҕомтотун тардар ойуулардаах, Хомуурунньугу ойуунан ситэрэн, киэргэтэн биэрдэ Дмитрий Николаевич Мухин биллэр биһиги худуоһунньукпут. Кини эмиэ барытын айымньылары биирдилээн ааҕан баран бу аныгы киһи төбөтүгэр хайдах эрэ киирэн хаалын, хатаннын диэн образтарын, айымньы образтарын, араас көстүүлэрин бу холобура икки саха суруйуута, Сафрон Данилов суруйуута икки саха диэҥҥэ бу кини уруһуйдаабыт комикс да курдук оҥоро сатаатыбыт. Эдэр ыччат көрөн баран маны олох өйдөөн, интириэһиргээн ааҕарын курдук гына. Бу бырайыакпыт сыала-соруга диэн дьону ааҕыыга угуйуу. Биллэн турар, эппитим курдук дии. Дьон санаатын сааһылааһын, сахалыы киһи аахтаҕына санаата сааһыланан хаалар, барыта орун оннугар туран хаалар, ону сахалыы аахпат эдэр ыччат ону билбэккэ сылдьар. Мин холобура туохха эрэ ыһыллаары гыннахпына хайаан таҥаламмын сахалыы ааҕабын, оччоҕо санаам барыта оннугар туран хаалар хас биирдии санаа бэйэтэ долгуурдаах диэх хайылаах оччо үчүгэй буолан хаалар. Киһи чэпчиир, кэҥиир. Сахалыы толкуйу үөскэтэр. Биир нууччалыы суруйа сылдьар, нууччалыы ааҕа сылдьар киһи улам-улам санаата, өйө-санаата барыта нууччалыы баран хаалар. Ол буолбатын диэн биһиги ааҕааччыбыт сахалыы аахтаҕына кини өйө-санаата сахалыы буолар. Кини сахалыы толкуйдуур буолар. Билигин маннык гыннахпына маннык гынабын, онтон маннык буолар диэн да оннооҕор күннээҕи санаата сахалыы буолар. Ону ситиһэбит. Сөп. Сахалыы ыраас, баай тыллаах саҥа. Хас биирдии киһи элбэҕи саҥарыан баҕарар, элбэх били литературнай уус-уран тылынан били киэркэйбит саҥалаах буолуон баҕарар. Ол оннук саҥаны биһи ситиһэбит бу баай саҥалаах эдэр ыччат буолар. Сахалыы тыыннаах, тыллаах төрөппүт буолар. Оччоҕо кырдьык бэйэтэ ааҕан көрөн баран киэн туттубут, таптаабыт, тылыгар тапталы кытта сыһыаннаһар төрөппүт оҕотун эмиэ таптаан туран төрөөбүт тылыгар тапталынан улаатыннарар. Мин холобура төрөппүттэрим иккиэн төрөөбүт тылбытын олус таптыыллар, сахалыы ааҕар дьон. Онно ол курдук кинилэр тапталлара миэхэ бэйэтэ бэйэтинэн көһөн хаалбыт. Ол оннук төрөппүт таптала оҕоҕо дьайар. Уонна саамай сүрүн сыалбытын сахалыы саҥарар оҕо. Бу кинигэ улахан дьоҥҥо аналлаах кинигэ, эдэр ыччакка, эдэр төрөппүттэргэ аналлаах эрээри, сыала-соруга иһин биир оҕоҕо тиийэн иҥнэр тоҕо диэтэххэ биһиги көлүөнэ иһин биир сахалыы саҥарыахпыт, төһө да төһө кыайарбытынан кыайбаппытынан. Онтон хаамый кутталлаах бу симэлийэр кыахтаах бу биһиги билигин оҕолорбут көлүөнэлэрэ. Ол көлүөнэҕэ биһиги үлэлээммит үөһээннэн эргитэн-эргитэн аҕаллыбыт ити диэн. Уонна өссө киэҥ сыала-соруга диэн саамай аан дойду омуктарыгар биһиэхэ холобур буолар. Бу кинигэ таҕыста маннык гыммыттар сахалар диэн Россия омуктара бастатан туран билиэхтэрэ. 190 тыл тыллаах, тылларын сүтэрэн эрэр омуктар билэннэр, маны биһиги практикабытын туһананнар баҕар бэйэлэрин суруйааччыларын эмиэ маннык форматынан таһаарыахтара. Ааҕыыга эдэр ыччаттарын угуйуохтара, ону аҥардас Россия эрэ буолбакка, онон муҥурдаммакка аан дойду үрдүнэн сүтээри сылдьар тыл тыллаах омуктар маны туһананнар эмиэ биһиги опыппытын холобур оҥостуохтарын сөп диэн мин бэйэм эмиэ инникитин былааннаахпын бу бу маннык тахсыбытын биһиги киэҥ араҥаҕа тиэрдиэхтээхпит бу Россияҕа даҕаны аан дойдуга даҕаны онон онтон кэпсиэҕим табылыннаҕына онон сыалбыт-сорукпут маннык Онно бу кинигэҕэ тахсыбытыгар барыгытыгар махтанабын бу биһи суруйааччыларбытыгар, суруйааччыларбыт утумнааччыларыгар, оҕолоругар, сиэннэригэр бары ыйыталаспыппар айымньыгытын биэриэххит, көҥүллүөххүт дуо диэтэхпинэ биир да киһи ол хуох диэбэккэ ыл, туһан, кытаат, үлэлээ диэн бары олох алгыһы кытта биэрбиттэригэр олох наһаа махтанабыт. Уонна биһиги Блогердарбытыгар, биһиги урбаанньыктарбытыгар, биһиги активистарбытыгар, дуонастаах үлэһит дьоннорбуту барыларыгар махтанабын. Бары олох эҥкилэ суох үлэлии, үлэ быыһыгар сылдьар дьон бары сөбүлэһэннэр, бары айымньыны ааҕаннар, санааларынан үллэстэннэр, ким эрэ аудио сообщениенан ыытан, ким эрэ суругунан ыытан, ким эрэ көрсөн, араастаан-араастаан дьэ хомуйан, бу сылы быһа хомуйан таһаардыбыт бу кинигэни тиһэн-тиһэн, таҥан-таҥан. Уонна да биллэн турар, айар кинигэ кыһатыгар бичиктэрим диэн ааттыыбын, барыгытыгар махтанабын. Август Васильевичка мин киирэ сылдьыбытым, олус судургутук эмиэ өйөөбүтэ, олох бу проектын көрдөр, дакаастаа. Индиан эппитэ буолар, баҕар уһаан кэҥээн хаалан киһи салҕан хаалыан сөп этэ дии саныыбын. Наталья Денисовнабар махтанабын, мин редакторбыт, бу проекты салайааччыта буолар. Кини мен туох баар этэрбин барытын ол этэн истэхпинэ өйдүүр. Олох бүтэрбэппин даҕаны этэн истэхпинэ өйдүүр. Онон итини үлэни саҕалыырга, үлэни иилиргэ олус күүстээх көмө буолар. Бары бииргэ үлэлээбит, бииргэ ааҕыахха диэн кинигэбит. Бу бары бииргэ ситиспит бырайыакпыт буолар диэн этэбин. Мин бэйэм кинигэм диэн хаһан да атаабаппын. Мин бу таҥааччы, составитель диэн буолабын, түмээччи диэн киһи буолабын. Онон бу уопсай проекпыт олоххо киирдин, элбэх киһиэхэ туһалаатын, сыалбыт-сорукпут ситтин диибин. Махтал. Дьэ, ити курдук устар уонна сомоҕолуур уус тылбыт сахалыы тылы истэр, онно презентациялары көрөр, маннык проекта үрэхтир билэн туран наһаа үчүгэй долгуйдулар. Бу барыма мин эйиэхэ аҕыйах ыйдылаахпын. Ити биир эрэ кинигэҕэ кэпс бу бииргэ ааҕыахха таһынан ити оҕолорго кинигэлээхпин диэн кэпсээтим. Өссө мин бу бүгүн илиибэр Сандаара биир кинигэтин тутан турабын, оннуттан баҕаһым буолбата буолуо, бүгүн эн хас да кинигэ ааптара буолан олороммун, өссө ханнык кинигэлэрдээххиний диэн ыйытын эйиэхэ биэриэм этэ, баҕар кинилэри маннык мөҥүрөөччү ыытарын уонна кэпсэтэ бэйэм үлэлэр Кэпсээбитим курдук оҕолорго таһаарбыппыт тоҕо диэн тоҕо диэн кырачаан энциклопедия диэн оҕо куруутун ону ыйытан тахсар, тоҕо манныгый, тоҕо оннугуй диэн ону онно эппиэттээбит таһаарбыппыт. Уонна бу соторутааҕыта эмиэ тахсыбыт бэйэм күүспүнэн таһаарбытым. После брака диэн. Бу буоланна мин юрист буоларым быһыытынан арахсыыны арыычча айымньылаахтык көрдөххө хайдах буоларый диэн. Арахсыы бу дьон барыта да юридическай буолла. Ылан көрдөххө хобдох арахсыы, бу маннык буолла, оннук буолла. Ол эрээри арахсыыны даҕаны киһи айымньылаахтык көрүөн сөп диэн мин бэйэм бу эйгэҕэ уотуй сыл үлэлээбит киһи быһыытынан бу ордук кэрэ аҥардарга, ийэлэргэ анааммыт таһаарбыт күүс-көмө буолаары, өйөөрү таһаарбыт кинигэ юридическай өрүтүнэн буолбакка, араас финансовай, уйулҕа да өттүнэн өйөбүл курдук буолар кинигэ буолар. Сөп. Уонна бу бүгүн оттон тоҕо ыччат аахпат буолла ааҕар бу тоҕо аччаата диэн оттон манна мустубут дьоммут сэргэбит санааларын истиэхпит, олгула кэпсэтиэхпит. Эн бэйэҥ санаан тугуй манна чуолаан биири билиэхпин баҕарабын. Дьиэ кэргэн иһигэр бу ааҕар ааҕар үөрэҕи үөрэх диэн буолуо, привычка, үөрүйэх, аха, үөрүйэҕи хайдах тарҕатаҕытый, хайдах сайыннараҕытый, дьиэ иһигэр тутаҕытый, оҕолоргутугар? Кинигэ курутун баар буолуохтаах. Биһи дьиэ барыта кинигэ. Остуолга кинигэ, ыскаапка кинигэ, ороҥҥо кинигэ, барыта кинигэ туолуохтаах. Онно төрөппүт бастатан туран ааҕыыны таптыыр буоллаҕына, оҕо хайаан даҕаны таптыыр буолар ааҕыыны. Бэйэтэ били аахпат төрөппүттэр оҕолорун аахтара сатааччылар, оҕо эрэй бөҕө буолааччы. Бэйэн ааҕан дуо диэтэхпинэ, хуох оттон оскуолаҕа аахпытым буолла студенныыр дьоммун иһин диэччилэр. Оннук да ол табыллыбат. Кинигэ барытыгар баар буолуохтаах кыра эрдэхтэриттэн. Онтон биллэн турар эйгэ эйгэ бөҕө буолааччы. Сөпахта болтунча Сандарова сибирде дыспы дохсун тыһынан барыйга сүрэхтэммитинэн, бүгүн армакка столбутунан эҕэрдэлээн кэбиһэхэйин. Сандара тати бүгүн наһаа үчүгэй нууччалыы таха киһини ностальгиялыыр анараа бириэмэни эргитэ хаатыскалары көрөн биһин абылгыйдыбыт туйаара биһикки телевидениеҕа бииргэ үлэлээн турабыт уонна аахпыт игин эбитигин тоҕус ыйгын диэн хөп уонна Сандара наһаа сахалыы олох маннык эйгэтэ биһиэхэ кытта сабыдыаллаата диэхпин баҕарабын. Ол иһин мин YouTube каналбар мин интервьюбун олох сахалыы таһаарыахтаахпын диэн бу Сандара курдук дьон баар буолан араан кинилэр сабыдыаллара буолуо. Онно Сандара холоро биһиги реклама билигин аах миннэнэ кэсиэхпит диэн боростуой бэйэтик маннык арахсар буоллахпытына Сандара наһаа шитик чекинти дьонум сэргээн рекламалыы тэниэ тиийэн кэлээхтээдэ кэлэрин курдук ол кэнниттэн көстүөхпүт диэн үчүгэй уустаан ураннаан саҥаран бар дьону кытары сибээһи олохтуура диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин микрофону биһиги үөрэ астына долгуйа бүгүҥҥү бырайыагынан эмиэ эҕэрдэлээн тураммыт тиксэриэхпит этэ. Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кыһа салайааччытыгар Август Васильевич Егоровка. Пожалуйста, тохсун тыһынан эмиэ өссө Ааскы хайаҕас үтүө мааны киэһэннэн күндү. Бу саалаҕа мустубут доҕоттор, Сандаара, кырдьык наһаа үчүгэй, ураты, интэриэһинэй кинигэ күрэхтэниитигэр мустан олоробут. Сандаара барытын кэриэтин үрдэ үчүгэйдик быһааран кэпсээтэ. Кырдьык даҕаны саха оҕото билигин сахалыы саҥарбат буолан иһэр, ыыра, саҥарар ыыра кыараан иһэр, эйгэтэ кыараан иһэр, онон кырдьык ити улахан кыһалҕа буолла. Онон билигин ити үрдэ улахан тэтимнээх сайдыы барар турар кэмигэр бу компьютер, интернет эйгэтэ социальнай ситимнэр сайда турар кэмнэригэр дьэ бу төрөппүттэр бэйэлэрэ кытары дьиэ иһигэр оттон хордох оҕустук эрэ сахалыы кэпсэтэр кэмнэригэр Хандаара эдьиитин кытары мин сөбүлэһэбин. Биир сүрүн бу ньыманнан саханы саха оҕотун сахалыы саҥардар, сахалыы тыллыыр, сахалыы тыынныыр, өйдүүр-санаалыыр ньыманнан бу сахалыы кинигэни аахтарыы буолуохтаах. Ону хомойуох иһин билигин сахалыы кинигэни ааҕыыбыт таһыма олох сылтан сыл сүрдээх күүскэ түһэ турар. Мин маннык удургу холобур эһиэхэ аҕалыым. Хаһан эрэ оттон Сэбиэскэй Союз саҕана биһиги аан дойдуга хаамай ааҕар дойду диэн аатырар этибит. Оттон билигин хаамай ааҕар дойдунан ханнык дойду буола дьаһаныгытый? Индия. Индия таҕыста. Индия кэнниттэн индиялар маннык чинчийэ Индиялар ортотунан биир күҥҥэ нэһилиэнньэлэрэ ааҕыыга уон аҥар чаас хомуйалаатым балтараа чаас чаас төрдөн мүнүүтэ ааҕаллар эбит. Онтон иккис миэстэ Таиланнар иһэллэр. Кинилэр балтараа чаас ааҕаллар кубкаҕа. Онтон үһүс миэстэҕэ кытайдар иһэллэр. Кинилэр чаас 15 мүнүүтэ кубкаҕа ааҕаллар. Оттон Россияҕа биһиги төһө ааҕарбыт буолуой? Чаас аҥара дииллэр. Ох, сыыһа. Биһиги чэрэйдээбэппин эттэ, киһи кыбыстар этиэ. 8-9 мүнүүтэ ааҕар. Кууккаҕа. Ол эбэтэр ити эппит Индия, Таиланд, Кытай курдук дойдуларыттан хас эмэ төгүл аҕыйаҕы ааҕабыт. Ол эбэтэр бэйэбит эмиэ төрөөбүт эйгэбититтэн, төрөөбүт тылбытыттан, төрүт эйгэбититтэн тэйэн иһэбит. Бу биһиги быйыл кинигэбит кыһата төрүттэммитэ 95 сылын туолар. Юбилейдаах ылбыт. Онно ти кинигэ таһараары сылдьабыт, ону ааҕан көрбүппүт бу 95 сыл устата 76 мөлүйүөн экземплярдаах кинигэни бэчээттээбиппит. 76 мөлүйүөн. Ол эбэтэр сылга ортотунан 805 тыһыынча экземплярдаах кинигэни бэчээттээн кэллибит. 95 сыл устата. Бу аҕыс сыл ыраах түгэр уонус сыллаахха биһиги мөлүйүөнтэн тахса экземплярдаах кинигэни бэчээттээн турабыт. Баара-суоҕа аҕыс сыл ыраах. Оттон былырыын сүүрбэ сыл түмүгүнэн биһиги бу көрдөрүүбүт үс төгүл түстэ. Аҕыс сыл иһигэр. Тоҕо биһи тиражпыт түһэрий? Тоҕо диэтэххэ, таһаарбыт кинигэлэрбит кыайан атыыга барбаттар, нэһилиэнньэ атыыласпат, ол эбэтэр атыннык эттэххэ, нэһилиэнньэ эмиэ аахпат буолан иһэр. Онон куруубайдык этиэххэ сөп, бу аҕыс сыл иһигэр кинигэ ааҕыытын таһыма эмиэ үс төгүл түстэ. Өссө ну ырытан эттэххэ, ол сахалыы аахпат дьон биллэн турар сахалыы тылтан, сахалыы өйтөн-санааттан, сахалыы тыынтан эмиэ үс төгүл тэйэн иһэбит. Ону ити Сандаара бу былырыын маннык идеялаахпын диэн киирэ сылдьыбыта. Ону биһи биллэн турар Бу эми хахал дьоннорбутугар хайдах хахалыахтарабытый диэн элбэхтэ толкуйдуу сылдьар, ол туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо ото кини этиитэ сүрдээх онун, ураты интэриэһинэй онон тута өйөөбүппүт. Оннуттан ити Сандаара кэпсээбитин курдук сүрдээх бу кырдьык маннык бырайыак арааһа атын омуктарга суох, суох буолуохтаах дии саныыбын. Онон атыттарга эмиэ сүрдээх үчүгэй холобур буолар кинигэ кырдьык таҕыста. Мин бу туһунан коллегаларбар кинигэ таһаарааччыларга ити Национальнай республика кинигэтин салайааччыларыгар хайаан да тиэрдиэҕим. Ылын аайы араас быыстапкаларга көрсөбүт, бу биириинэн Кыһыл болуоссакка эмиэ тиийэн көрсүөхтээхпит. Ону биллэн турар ити хакас, калмык курдук, чуваш, удмурт курдук тылларын эмиэ сүтэрэн эрэр омуктар кыһаларын салайааччылара бу бырайыагы эҥээриэхтэрэ дии саныыбын. Онуттан хандары биһиги эҥээрдэхтэринэ ону бэлэхтиир буоллахпыт дии. Аха. Иннэ диэҕим, ааптар бырайыага маны үөрэ-көтө эһини кытта үллэстэр диэҕим. Онон дьэ бу Хандаара бырайыага кырдьык билиҥҥи кэмҥэ ааҕыыны көҕүлүүргэ, ааҕыыны сэргэхситэргэ, ааҕыыга болҕомтону уурарга наһаа үчүгэй кинигэ, төрүөт буолар кинигэ, олук буолар кинигэ этиллибитин курдук бастаан Хандаара бэйэтин киирии ыстатыйатынан хас биирдии айымньы иннинэ бэйэтин суруйуутунан хаҕалыыр, үрдээх үчүгэйдик быһааран суруйааччыны тоҕо талбытын, бу онтон бу ырытыахтаах киһини эмиэ тоҕо бу киһини талбытын үрдээх үчүгэйдик ырытар. Ол кэнниттэн айымньы бэйэтэ барар, Дьыл айымньы кэнниттэн аны айымньы иннинэ өссө бу суруйааччы туһунан үрдээх үчүгэй чахчылар бааллар. Хайдах урукку өттүгэр мээнэ бэчээттэммэтэх да чахчылар бааллар. Ону этиллибитин курдук итиннэ Татьяна Васильева үлэлэстэ. Үчүгэй баайы тыллары нууччалыы сахалыы быһаарыылаахтар. Ону ити учуонай Егор Николаев оҥордо, үрдээх үчүгэй. Онтон дьэ айымньыны итинник ааҕабыт, ол кэнниттэн дьэ бу биһиги республикатыгар биллэр-көстөр дьоннор, политиктар буоллуннар, спортсменнар буоллуннар, салайааччылар буоллуннар, урбаанньыттар буоллуннар, блогердар буоллуннар, бу барыларын кытта кэпсэтэн, тылыгар киллэрэн, үрдээх үчүгэй ырытыылары оҥорбуттар. Онон кырдьык бу маннык ис хоһоонноох, маннык тутуллаах, форматтаах кинигэни киһи эрэ ааҕыах курдук. Холобура ааҕан баран ким баҕарар Мин аахтым, миэхэ манна ханаалар киирдилэр, онтон бу киһиэхэ холобура бу талбан олорор дии. Талбан дьэ ааҕан баран туох киһи санаабытый эбит диэн дьэ ааҕыа дии талбан санаата. Уонна тэҥнээн көрүөҕэ. Онон сүрдээх ураты, интэриэһинэй кинигэ таҕыста. Онон дьэ Хандаараҕа улахан махтал, барҕа махтал саха дьонун аатыттан биһиги ааҕааччыларбыт ааттарыттан, биһиги кинигэ таһаарааччылар ааттарыттан мин соторутааҕыта бу юбилейнай сибээстээн НВК-ларга радиоҕа интервью биэрбит. Биллэр журналист баар Валентина Дмитриевна Петрова диэн радио үлэлиир. Онуттан кэпсэтэн билбитим Хандаары ийэтэ эбит. Ону этэбин, дьэ наһаа да үчүгэй кыыһы ииппиккин, наһаа хахалыы тыыннаах, өйдөөх-санаалаах диибин. Ха, ол мин иитиим буолбатаҕа диэтэ. Эс хата эһиги иитиигит буоллаҕа диибин. Дьэ уох кини кинигэни ааҕан улааппыт оҕо диэбит. Онон ити Хандаара кыра эрдэҕиттэн кырдьык элбэх кинигэни ааҕан, элбэх акылыы кинигэни ааҕан бу бэйэтэ чаҕылхай туоһу киһи элбэх кинигэни ааҕан хайдан, үүнэн билигин бэйэтэ саха тылын туһугар, саха өйүн-санаатын туһугар, саха тыынын туһугар туруулаһа сылдьар. Онон ити сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Биһиги бу кинигэни таһаарарбытыгар эмиэ өттөөнньулаахтык үлэлээтибит. Биһиэхэ атын редактордар диэннэр бааллар, худуоһунньуктар диэннэр бааллар, дизайнердар, корректордар. Дьэ барыттан кинини ис санаабытын ууран, кыһаллан-мүһэллэн үлэлээтибит. Онон мин көрдөхпүнэ тас да өттүнэн, ис да өттүнэн кинигэ табылынна. Андаара баҕатын курдук элбэх уруһуйдаах, уруһуйдарын ити худуоһунньук биһиэхэ да биллэр, бэчээт эйгэтигэр биллэр худуоһунньук Дмитрий Мусин оҥордо. Уһуйааччыларбытын портреттэрэ курдук буолбакка биис бүтүннүү турар бэйэлэринэн уруһуйдаталаата. Эмэн Андреевич бу норуодунай суруйааччы кэлэн олорор, уруһуйун көрөн үрдээҕин астынна, сөбүлээтэ. Графическай уруһуй наһаа үчүгэй диэтэ, онон таппыппыт быһылаах. Маннаттан үрдээх элбэх 15 биһи бары билэр ытыктыыр аахпыт суруйааччылар киирдилэр уонна 15 араас биллэр араас эйгэҕэ үлэлиир дьоннор ырытыылара, анаалара киирдилэр. Ил Дархантан саҕалаан блогердарга тиийэ, Мария Стоярчикка тиийэ. Онно мин эмиэ бу кинигэ кыһатын аатыттан бу кинигэҕэ үллэспит дьоҥҥо барыгытыгар сүрэхпиттэн махтанабын. Биһиги уһуйааччыларбытыгар биһиги уонна бу кинигэни ырытыыга кыттыспыт дьоннорго, худуоһунньуктарга кинигэ булуоската миһана сылдьаан табыллыбыт, хахалыы биһи дорҕооннорбут итиннэ бааллар, ааҕа олорор дьоннор бааллар, графическай уруһуй үрдээх хайдар сырдык ыраас киһини тардар обложка уонна өйдөөн көрдөххүтүнэ ол хахалыы биһиэхэ туттар дорҕооннорбут һөҕүҥ диэн таххара аахтахха һөҕүҥ диэн онон дьэ бииргэ ааҕыаххайыҥ бу кинигэни һөҕүөххэйиҥ махтайыаххайыҥ уонна оттон хахалыы оҕолорбут сахалыы аахтыннар, сахалыы тыыннанныннар. Онон бу кинигэ ол иһин оҥоһулунна. Уонна оттон иһи баҕарабыт. Бу кинигэ онно бэйэтин аналын толоруо диэн эрэнэбит. Дьэ диэн туран мин барҕа махтал тылларын үтүө бары үтүө санаалары этэн туран Хандаараҕа биһиги мэлдьи бииргэ үлэлэһэр ааптарбыт үс кинигэни бииргэ оҥордубуттаан бара. Үс буотах да. Ол аата үһүс эмиэ оҥоһуллар буолар буолла быһалаах. Онон инникитин даҕаны өссө бииргэ үлэлиэхпит. Наһаа этэргэ нууччалыы эттэххэ креативнай киһигин. Онон өссө тугу эрэ хаҥаны толкуйдаа. Биһиги онуттан көмөлөөн олоххо киллэриэхпит. Инникитин даҕаны айымньылаахтык. Бырайыак ааптара хомуйан оҥорооччу Сахара Никифоровна Кулаковская бүгүн айар кинигэ кыһатын аатыттан махтал суруктарын сылдьытына үлэлиирдэттэн аҕалбытын Махтал сурук туттарыллар суруйааччылар биографияларын бэлэмнээбит Татьяна Ниловна Васильеваҕа. Киниэхэ хайаан даҕаны тиксэриэхпит. Татьяна Ниловна, пожалуйста. Махтал суругу туттарабыт тыллар быһаарыыларын оҥорбут Егор Григорьевич Николаевка. Айар кинигэ кыһатын аатыттан махтал сурук бүгүн туттарыллар мэтириэттэри уонна иллюстрациялары оҥорбут Дмитрий Николаевич Мухиҥҥа. Кинигэни хайаан даҕаны тиксэриэхпит уонна оттон салгыы биһиги сүрүннүүр дьоммутугар, суруйааччыларга, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр, аймахтарыгар Раиса Рясовна Кулаковскаяҕа махтал сурук айанныаҕа. Семен Андреевич. Поповка, Тумакка барҕа махталларын этэн тураммыт, бүгүн эмиэ махтал суруктуттар эппитин баҕарабыт. Ытыс дохсун тыһынан эҕэрдэлиэхэйиҥ, махтаныахайыҥ, уруйдуохайыҥ, айхаллыахайыҥ. Айар кинигэ кыһатын аатыттан махтал сурук бүгүн туттараллар Айсен Дмитриевич Сивцевка, Айсен дойдуга. Ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн, махтанан биэрэхин. Бииргэ үлэлэспитигэр махтанан тураммыт, айар кинигэ кыһатыттан махтал суругу туттарабыт Мария Петровна Неймоховаҕа. Саман ис хоһоонноох махтал сурук бүгүн туттарыллар Александра Николаевна Кардашевскаяҕа. Ага, кэллигин хайа даҕаны тиксэриэхпит. Василий Семенович Яковлев Далан кыыһыгар Ольга Васильевнаҕа, Сена Лолита Васильевна Яковлевтарга тус тыһынан эҕэрдэлиибит, махтанабыт, сүгүрүйэбит. Дьэ, бэлиэ түгэни хаартыскаҕа биэрдэх сохайын. Айар кинигэ кыһатын аатыттан махтал суругу бүгүн туттарыахпытын баҕарабыт Сафрон Петрович Данилов кыыһыгар Любовь Сафроновнаҕа ытыс дохсун тыаһынан эҕэрдэлээн сүгүрүйэн махтанан туран. Аһаа, Михаил даҕаны тиэргэппит. Иван Михайлович Гоголев Кындыл кыыһа Анна Ивановна Гоголева бүгүн эмиэ махтал суругу тутуоҕа. Николай Егорович Мординов, Амма Чигин кыыһа Муза Николаевна Мординова, сиэнин Кида Семеновичка хайаан да тиксэриэхпит. Николай Алексеевич Лугинов кыыһа эмиэ тиэрдиэхпит. Василий Егорович Васильев, Харысхал уола Кузьма Васильевич Васильев эмиэ махтал суругун тутуоҕа. Николай Алексеевич Габышев сиэнэ Татьяна Владимировна Габышева Ытыс дохсун тыһынан эҕэрдэлии көрсүөхэйиҥ, сүгүрүйэбит, махтанабыт, бииргэ үлэлэспиккэр, бу бырайыак олоххо киирэригэр бэйэҥ кылаатын киллэрбиккэр. Уонна айар бичик айар кинигэ кыһатнаатыттан махтал суругу туттарабыт Тимофей Егорович Сметанин сиэнигэр Яна Больницкаяҕа. Николай Ытыс дохсун тыһынан эҕэрдэлии көрсүбүт сүдү дьоммут, сыдьааннара, кинилэр бииргэ үлэлэһэн бу проект олоххо киирдэ. Онон махтал буолуохтун. Бэҕэһээ Тимофей Сметанин кинигэ Дьэ, өссө биирдэ махтал буолуохтун туох баар үлэлэспит күндү дьоммутугар, проект олоххо киирэригэр улахан команда үлэлээбит. Уонна билигин биһиги эҕэрдэ тылы этэригэр, онон саҥа бэйэтэ проекка сыһыаннаах киһи, кини тыла өһө, кини санаата оноото бу кинигэҕэ баар, онон проект иһиттэн эмиэ кини билэр буолуохтаах. Олег Колесов Талбан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Саха телевидениетын дириэктэрэ, биһиги доҕорбут ытыспыт коллегабыт. Ытыс тыаһынан көрсөхөй. Үтүө күннэ күндү ыалдьыттар, үтүө күннэн Сандаара, Василий Андреевич бүгүн наһаа долгутуулаах уонна улахан суолталаах тэрээһин буолан турарыттан наһаа астынным, үөрдүм. Бу биһиги улуу суруйааччыларбыт. Оҕо эрдэхтэн олох маннык суолдьу сулус оҥостубут улуу суруйааччыларбыт сыдьааннара кэлэн олороллорун тахатыра наһаа толкуйдум. Толкуйбука улуну Онон ис сүрэхпиттэн бүгүҥҥү күн үүммүтүнэн уонна маннык улахан бырайыак олоххо киирэн сүрэхтэнэн эрэринэн эҕэрдэлиибин. Дьэ, кырдьык, билигин хас биирдии киһи өйдүүр, билэр бүгүн элбэхтэ этилиннэ. Бу улахан кыһалҕа буолла. Төрөөбүт тылбытынан саҥарарбыт, ол саҥарыыбыт арыый да өссө аҕыйаан иһэрэ, ыырбыт кыараан иһэрэ, оҕолорбут кэнчээри ыччаппыт саҥараллара мөлтөөн иһэрэ ити барыбытын долгутар. Мин ол оннук кыһалҕаны биир бастакынан өйдөөн уонна билиҥҥи көлүөнэ ыччакка бу билигин олохпут күүскэ хайдан турар кэмигэр ити гаджеттарбытыгар, инстаграммытыгар, ватсаппытыгар, YouTube каналларга бу төрөөбүт тылбытынан тиэрдиигэ үлэлэһэ сылдьар Сандаараны наһаа хайҕыы көрөбүн. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу телевидение үлэһиттэрэ билэбит, хайдахтаах курдук кыһалҕа буолан турарын, тоҕо диэтэххэ, сахалыы хаҥарбаппын диэн ыалдьыттыы кэлэр дьон аккаастаналларын наһаа элбээтэ. Хомойуох иһин, мин күн аайы тахсар киһи элбэх киһини кытта көстөбүт, элбэх киһини ыраатыыбыт. Хомойуох иһин буолаары турдаҕына, иһин билинэллэр булар ол эрээри сахатан сахалыы хаҥарбаппыт диэн онтон аккаастанан кэлбэт түгэннэр эмиэ баар буолааччы. Уонна мин биири кэрэхсиирим диэн бу Сандаараҕа сахалыы пост диэн Инстаграмҥа наһаа үчүгэйдик бэйэтин санаатын сайа сахалыы төрөөбүт тылынан суруйара ити эмиэ улахан хайҕаллаах дьыала, инникилээх, кэскиллээх, ити эмиэ үтүө холобур буолар. Бу аныгы кэми кытта тэҥҥэ хардыыламмыт, ол сайдыыныгар олорсоммут, бэйэбит тылбытын, культурабытын, өйбүтүн-санаабытын илдьэ сылдьарбыт наһаа үчүгэй уонна инникилээх диэн көрөбүн. Бу кинигэни эппитигэр Сандаараҕа биллэн турар тутатына сөбүлэспитим уонна итинник ааҕар бу мотуо диэн оҕо сылдьан аахпыппын санатан хаҥаппытыгар өссө төгүл махтаныахпын баҕарабын уонна кырдьык били киһи санаатын үллэстиэн баҕардаҕына кини тэҥнээхтэрэ дуу эбэтэр баҕар көрөн билэр да дьону буолу баар инстаграмҥа олорор эбэтэр бу халалталар холобур Айсен Сергеевич илэ бэйэтинэн кытта санаатын үллэстибитэ наһаа үчүгэй. Итинник курдук санаа тастыһыылаах буоллаҕына ааҕар эйгэ кэҥиэн сөп буоллаҕа дии. Ити дьиэҕэ-уокка биһиги бары сыалбыт-сорукпут ити биир. Холобура, телевидение үлэһиттэрэ эмиэ дьиэбитигэр телевизорбутун холбооммут сахалыы хаана бара турар буоллаҕына биһиги оҕолорбут, биһиги дьиэбитигэр баар дьоммут сахалыы төрөөбүт тылларын хаҥарар, өйдүүр уонна кэпсэтэр буолуохтара буоллаҕа дии. Онон кинигэ суолтата эмиэ улахан. Онон бу тэрээһин, бу кинигэ, бу бырайыак олоххо киириитэ инникилээх уонна өссө өссө халҕанан барыа диэн. Биһирээтчилэрбит элбэх буолуохтара, биһирээтчилэрбит айымньылара өссө элбэхтэр. Инньэ гынан хас биирдии айымньыны да маннык бииргэ аҕыкка диэн таһааран бардахха, арааһа улахан серия да буолуон сөп буоллаҕа дии. Уонна биири тоһоҕолоон бэлиэтиибин, бу блогердар диэн билиҥҥи кэмҥэ наһаа бу олох инники күөҥҥэ сылдьар дии. Киһи барыта дьиэтигэр сылдьан телефоҥҥа көрөр, дьиэҕэр көрөр, сарсыарда көрөр, күннэри кинилэр кинилэринэн хааланар. Инньэ гынан бу Сандаара оннук дьонтон биирдэстэрэ блогер быһыытынан бу бэйэтин тылынан өссө маннык тылы үөрэтиэххэ, сайыннарыахха, ааҕыахха диэн көҕүлүү сылдьара наһаа үчүгэй. Дьэ, Август Васильевич эппитин курдук Валентина Дмитриевна эмиэ итиннэ сыһыаран эттэхпинэ, Валентина Дмитриевна уонна Никифор Николаевич мин ийэм бииргэ үөрэммиттэрэ, инньэ гынан Сандаары биһикки оҕо этим бииргэ онньообут да буолуохпутун сөп буолаа дии. Биир дойдулаахтарбыт буолабыт, онон кэнники улаатан баран билсэ көрсөр буолбуппут. Юрист ити уонна хаам үчүгэй диэн тыл үөрэхтээх буолбатах эрээри ис сүрэҕиттэн ыалдьар киһи. Сандаара ис сүрэҕиттэн олох кыһалын бүгүн ити хаҥарарыгар кытта бар дии долгуйара ис сүрэҕиттэн кини долгуйара бу тыл туһугар онон ити тэтимин ыһыктыбаккар баҕарабын бу кинигэҕэ кыттыспыт дьон баҕарыытыгар эмиэ өссө даҕаныттан төрөөбүт тылбыт туһугар бары бииргэ үлэлиэххэ санаабытын түмүөххэ диэн баргытын ыҥырабын уонна бүгүҥҥү маннык көрсүһүүгэ кэлбиккитигэр эһиэхэ массыына туруомахтанан туруомасыннааҕыны биһиги компания аатыттан биһиги түмүн наһаа үчүгэй үлэлээбитэ Аты үлэлэһэбит даҕаны, наар солбуллубат экспертпит. Олох тарбахха баттан эрэ хахалыы саҥарар эксперт диэн. Онон Сандаараны кытта биир сүбэһиппитин эрэнэн тураммыт бу сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиибин. Оҕолоругар бастыгар коллегабытыгар бу сахалыы саҥарар медийнэй тусаан биир саамай биллэр көстөр киһибитигэр Олегка исырыхта махтаныахха Табаны махтабылын ытыс тыаһынан саҥардыбыт кэлбитэ. Бүгүн Олег араас сонуннарга элбэхтик табыллаа. Төрөөт тете дуучу сана олуктар былааһыдын төрөөт тете ана эксперт куох буолан олох сандарын тугуахан сыкырдыһэммит балыыһаҕа пиджактаах тиийэ тиийэбит аҕа төрөөбүт дьахтара буолар. Дьиэгэ тахсалыына пиджак халаат аны пиджак Оннук курдук кини дьэр наһаа чугас бойгаҕа уонна Хаһан даҕаны бу дьоҥҥо-сэргэҕэ юридическай теманы, юридическай араас ситуациялары буолан ааһар быһылааннары эмиэ быһаарарга хаһан дакаастаабат оннуттан биһиэхэ ол билиҥҥэҕэ эмиэ наһаа наадалаах диэн Олег Нажи билэрдэги. Дьэ, Олег эппитигэр эмиэ толору сөпсөһөн турабыт. Бу улуу дьоммут, тарбаха баттынар тумсуттар баар баар суох дьоммут уонна кинилэр сыдьааннарын иннигэр биллэн туран маннык саҥарар наһаа долгутуулаах эбит. Миэхэ олох бэйэбэр эмиэ тура экзамен курдук сөп. Онон долгуйан тураммын. Бэйэм махталбын, сүгүрүйэрбин биллэрэн тураммын мен микрофон билигин туттарыахпын баҕарабын. Саха Республикатын народнай суруйааччытыгар, поэкка, литератураны ырытааччыга, тылбаасчыкка Семен Андреевич Поповка, Тумакка. Пожалуйста, дьэ. Бар дьонум ытыс дохсун тыһынан угуттанан, бары киэҥ кэпсэтиигэ киириэхпит этэ, бу бэйэтин ян санаатына диэн эрэнэбин, дьэ бу кэнники кэмҥэ аахпат буоллубут диибит, ону дьэ бу аахпат буолбут хайдах баһаарыахпытын сөбүй? Ким туох санаалааҕын, чугаһынсы билбитин билиннэрэ. Бары даҕаны билэр дьоннорун өйдөрүнэ түмсэн олоробут. Марыытын көрбөтөх олоҕунаакка, аны Марыытыгар улахан махтал уонна этэҥҥэ сылдьаргытыттан үөрэн турабын. Мин ити бу боппуруоһу арыый да атыннык көрөбүн. Бу биир кинигэ тахсыбытын боппуруоһа буолбатах. Биһи иннибитинэ биһи цивилизация иннигэр төһөлөөх элбэх цивилизациялар үөскээн, норуоттар төрөөн үөскээн өлбүттэрэ бараммыттара буолуой. Ол ситимнэр оттон бу ордон быстан кэллэхпит дии. Ол гынан баран билигин бу кинигэ миэхэ туох санааны аҕалар? Бу кинигэ миэхэ оттон үчүгэй холобурдар баалларын хомуйан аҕалан аҕалдыгыра кинигэ көстүбэтэ. Мин арыый да алаатынна көрүө. Мин элбэх түрүтээски үлэлэри аахпыт киһи. Улахан учуонайдар үлэлэрин ааҕаталаабыт киһи. Онто санаан көрдөхпүнэ бу тугуй диye. Норуот бэйэтин пассионарнаһын, бэйэтин өрүһүнэр пассионарын бэйэтэ таһаарыахтаах. Ол хардыыта баар буолбут бу оҕо Бокулуковская хардыытыттан диэн улахан үөрэн турар. Норуот бэйэтин көмүскэнэрин бэйэтэ эрэ оҥостор. Ким да кини оннугар кэлэн кыһаллан биэриэ буолла. Бэйэлэрэ биһиннэр буола улахан кыһалҕалаах буолуохтаахтар диэн. Ото пасынаарный диэн тугуй? Пасынаарынас диэн кэлэн эрэр алдьархайдары, кэлэн эрэр иэдээннэри эрдэттэн куоһаан, куойан билии буолар пасынаарынас диэн. Ол куойан, ол үөр алдьархайдар кэлэн иһиигэ утары күүһү, бэйэ тиллэр күүһүн, көмүскэнэр күүһүн таһаарыы ити аата пасынаарынас буолар. Бэйэ пасынаарынастар икки төгүллээн көһүннэ, саха норуота. Төһө билэр билэн олорбут эбитэ буолла, Билэн так көннөрү убаҕастарынан соккуйдаххытына киһи тэннэспэт адьаада билилээх-көрүүлээх дьоннор олордоххут буолуо. Ол гынан баран саха норуота икки төгүллээх персонажынан мен билэбин таһаарбытым. Бастакы персонаж 1902 сыллаахха тахсыбыта. Ол туох иэдээн этэ? Ол иэдээн этэ, этэ Россия тыатын хаһаайыстыбатын личностнай хаһаайыстыбатын Вице-инспектора Маркрат Саха сиригэр улахан сорудахтаах кэлбитэ. 1992 сыллаах. Ол кэлэн тугу гынна дьэ? Ол кэлэн 2 миллион киһини Саха сиригэр аҕалан олохсутуу боппуруоһун үөрэтэбин диэн кэлбитэ. Дьэ ол кэмҥэ Кулаковскайдаах курдук дьоннор баар буоланнар, утарсаннар Кулаковскай саҥа тириҥэччитин уругар сүрдээх улаханнык үгэргээх хоһурҕаан Биһиэхэ эдэр киһи кэлбит, иинэҕэс киһи кэлбитэ, биһи тарбытын, сүөгэйбитин, күөрчэхпитин аһаан, ону хайгыыра. Биһи баар улахан үчүгэй кыыспытын кэргэн ылбыта. Кини тылыттан өһүттэн саха тылын бастакы утаҕын тутан умсугуйан, ол тыла ат гынан, оҕус гынан көлүйэн, Тиэтэргэ албан аат суол сураҕынан айаннаан эрэр диэн ис хоһоонноох, адьаҕда улахан үкэргээһиннээх Чуҥаах иҥэр ырыа диэн тугун санаанан күн аайы санаата көрөөччү киһи буолбатахпын диэн тылларынан түмүктээбитэ. Ити тугуй? Ити ити пасынааннастахха Сибирский вопрос диэн хаһыакка 1992 сыл сылга ити ыһылыгар сыллаахха ыстатыйаҕа тахханнар онно биир информатор Санкт-Петербурга тиийбит Пекарскай сахалыы тылдьытын оҥорбут киһи ол Марграб оҥорбут улахан информационнай мунньаҕар правительственнай эйгэлээх мунньаҕар Хагытына туох саха сирин билэр киһи быһыытынан ыҥырыллан баран тыл эппититтэн хомойон сахалар көмүскэнэлэр көмүскэнниннэр диэн сыалтан Сибирский вопрос это хаһыатта статья баран турар. Ол статья туран Эдуард Павлович хардарбыта. Тугурдук. Дети, ити тоссы күүскэ тахсаабыт таһыыта буоллар, биһи олох эрдэ иэтиһиэхтээх этибит. 2 миллион киһи кэлэн биһи суруйбутун буолбутун аат Олохторо алдьаммыт киэһэммит, өлбөт алдьаммыт быстыбыт, хааннара иинэр алдьаммыт, майгыга-сигилэрэ туохха да торуму оһохтук, куһаҕаннык барбыт дьоннор кэлэннэр биһигини өттө этэ. Ол алдьархайдык улахан утарсынан тохтотуллубута. Аны туран дьэ Аҕа дойду это когда былаас уларыйбыта ыраахтааҕы былааһа самодержавие. Ол бу уларыйбытыгар сахалар Москва ардыларын ким тугу оҥорбутун өйдүүрү билэҕит дуо? Сахалар кистэнэн сийиэс оҥорбуттара доҕоттор. Ол ханна этэй? Ол Томскай куоракка. Телеграмманан ыҥырсаннар, онно сахалар мустаннар Сибиир Дальний Восток туһунан республика буолар буолла. Сибиир туһунан республика буолаары тиҥнээн олорор. Биһи сахалар саха уоллаһа хайдах буолабытый, туох государственнай дьаһалта киирэбитий, хайдах тугу бэйэбитигэр таһаарынабытый диэн. Ол гынан баран, ол гынан баран биһиги туох да диэбитин диэн. Бу ревизияны оҥорбут Россияттан тэйбэппит диэн. Бу Россия тугар үйэ күдэҕэр тирэҕинэн, тирэҕэр тирэҕинэн сахалар дьэ автономнай республика буолар бастакы государственнай автономнай былааһы ыллахпытына эрэ дьон буолар буоллубут диэн ити уонна да тоҕус сыллаахха сахалар бастакы бэйэлэрин көрдөрөн аҕыйах интэриэси түмэннэр кэпсэппит боппуруостар таххар. Ол иһин биһи дьоннорбут сүүрбэ дьоно биир сылла сүүрбэ гражданскай сэрии тахпытаҕына Ойуунускайдааҕын соҕуруу Сибииртэн кэлэннэр бэлэм государственнай өйүө-санааны иҥэриммит дьоннор кэлэннэр былааска таххыбыттара дии. Сүүрбэ биэстээх, сүүрбэ алталаах, сүүрбэ сэттэлээх дьоннор. Ол саҕана ити Антон өрөспүүбүлүкэ ылбыттара дии. Онон ити икки төгүллээн ити биһиги улахан алдьархайга анньыллыахтаах норуоттар өрүһүнэн турабыт. Дьэ үһүс, үһүс бассанаарыммытын дьэ бу Сардаана курдук дьоннорбут эдэр ыччаты таһаарар эбээһинэһэ кэлээхтээтэ. Ити олус ыарахан. Ол гынан баран мин олоҕун үөрдүм. Сахалар көмүскэнэ пацанаарымнаспыт. Өрүһүнэр өрүттүбүтүн өйдүүр кыахтаах оҕолорбут диэн. Онон төһө даҕаны биһиги цивилизация төрүүбүтүн диэн, төһө даҕаны хаарга хаарын икки тэпсээри турарын үрдүнэн, биһиги дьоннорбут арааһа биһиги үчүгэйбитин, биһиги көмүскэлбитин тэрийэр кыахтаах ыччаттар, оҕолор, уруулар, дьоннор, эйгэлэр, көлүөнэлэр баар буолбуттар диэн санааҕа бу кыракый дьоҕус кэмҥэ Киһи хаһан даҕаны улахан санааттан улахаҥҥа кэлбэт. Киһи хаһан баҕарар кыраттан, бытахайтан улахан санааҕа кэлэр. Онон мин ити Сардаана Кулуковскайаҕа олоҕунан ахтынан тураммын, бу бэйэм кинигэлэрбин бүгүҥҥү күҥҥүнэн сибээстээн билис диэни биэртэлиибин. Стационарнай иннигэр олох төлөннөөхтүк охсуһар гын улаханнык биһириибин уонна эн эйгэн кэҥээн иһэригэр, эн эйгэн өлөөн эрдэригэн иһэригэр, көннөрү саха тыла эрэ сүттэ, тылынан эрэ саҥаны эрэ хатаһаҥарга буоллубут диэнэ барбакка эрэ, боппуруоһу да дириҥник атыннык көрөрүн кыһалҕата биэри үөскүөхтэрэ. Олор бастакы экзаменнарын эн тулуйбуккунан уонна бастакы аартыгын арыйсыбыккынан ис сүрэххиттэн мен суруйааччыбытынан эҕэрдэлиибин уонна үөрэ көрдүм. Эн батаһыннарылардааххын, эн көлөнө дьоннордооҕу тибэтигэр олороллор, сэрэтэн харахта турбут өйдөөх. Үчүгэй өйдөөх. Редактор даҕаны кир анньа быһыыта уох олорор уонна кинини тула бара алаадьы көмөрүһэн төп-төгүрү редакция бар эдэр дьоннор олорор үчүгэй өйдөөх кытаатан үлэлээн анна уонна бу кинини үчүгэйдик көрдүм. Чэ, баҕар үчүгэй буолуохха сөп да. Үчүгэй буоллахпытына, бэтэрээһиммитин кэҥэтэн тупсаран иһиэхтээхпит буоллаҕа. Аны манна ханна эрэ бу, бу манна туора полоса киллэрэн баран билиҥҥи хаха ааҕар кинигэтин диэн дутуйах сылдьар курдук хайда эрэ туох эрэ сурааһын түһэрэр киһи хайда эрэ киһи сиэриэ курдук дьон дьону эбээһинэстиир харахтара анньылла түһэр гына һуу туохха анньыллын диэн саата чыҥнарыс гынан курдук тугу эрэ түһэрэ халаатты дии саныыбын бу маннык бу оройо аһаҕас өттө арыйдаттан уопутан иһиэххэ буолла барыта биир күн Москва тутуллубатаҕа баар буолуоҕа хаамыы үчүгэйэ баар дьэ бу компьютернай уруһуйтан тэйин хаамыы саамай үчүгэй хардыы буолла графическай ойууга киириэххин компьютерка ити туох компьютер графиката биһиэхэ эппиэттээбэт, киһи дууһатын хамнааһынын биэрбэт. Онон бу илиинэн уруһуйдаан, бу графическай уруһуйдар олус үчүгэйдэр. Ону бу хаана сөптөөх идея дии саныыбын. Уонна да кинигэ аны туран киһи олоҕор түөрт үчүгэй тылы истэр эбит сатта. Мен сэттэ эттибэр кэлдим. Онон этэр бырааттаахпын. Манныгы киһи туох үчүгэй тыл истэрий диэ. Тэһэ манна истэр, мэнэҕэ кэргэн тахсыахпын сөп диэн тылы. Үчүгэй буолта. Оттон иккистээн истэр оҕолоннум диэн тылы. Кэргэнэ этэ. Үсүһүнэн, сэмээн, сиэннэннин диэн этии. Төрдүһүнэн, кинигэ тахсыбыт үһү диэн тыл. Онон ити ити түөрт тыл биһиэхэ эркээйи буолан эҥэрдэстин, ити түөрт тыл кутаатыгар иһи үчүгэйдик иттин, кутаа сылааһыгар сылааһа таттарылаах буолар, доҕоттору доҕоттор күннэри түннэрэбитэ төрдүн диэн эһиэхэ буруйбун, айхалбын уонна алгыспын тиэрдим. Этэҥҥэ буолуохтун бары. Семен Андреевичка барҕа махтал буолуохтун. Ити курдук биһиги бүгүн биир сыалбыт сурукпут диэн ааҕыы тула сэһэргэһии кэпсэтии, санаа тастаһыы, онон пожалуйста, манан устан олорор дьон-сэргэ кэпсэтиигэ аһаҕастык кыттыһын диэн ыҥырыам этэ. Биһиги Сандаарабыт тута тиэтэн аһарда, дьиэ кэргэн иһигэр эйгэ тэрийиэхтээхпит диэн. Ол эбэтэр кинигэ, оҕо ханна көрөр даҕаны, онно кинигэ баар эрэ буоллаҕына, оҕо үөрүйэхтээх буолар. Онтон бу аахпат төрөппүт хайдах бу күүһүнэн аахтарбат диэн эттэ. Семен Андреевич буоллаҕына бу пассионарий туһунан историческай бэйэтин киэҥ хабааннаах көрүүтүн үллэһиннэ. Биһиэхэ манна саха биир саамай биллэр-көстөр блогердара кэлэн олороллор, сахалыы суруйар, сахалыы этэр тыынар. Онон кыргыттар мин эһиэхэ тыл биэриэхпин баҕарабын. Бу микрофоннаах Микки Михайлович залга баар. Алаас туйарга бастаан арааһа микрофону туһайарбыт дуу. Кини элбэх оҕолоох ийэ уонна эмиэ саха тылын туһугар биир саамай дууһатын дууһатын уурбут киһибит буолар. Биһиги тугу сындааралыын кэрэ кистэлэҥэр биллээбит дьүөгэбит буоларын бука баҕаста туйаҕына биэриэххэ. Түөр вопросум маннык диэн һэр хайдах бу ааҕар буолар үөрүйэҕи хайдах сайыннарабытый, тилиннэрэбитий, эдэр ыччакка буччалан хайдах кэлбитий эн санаан, түргэн туран сандаарыны аҕардылаан, түгэннэн таһан. Бастатан туран күндү доҕоттор, барыгытын көрсөн бу Хатынаарабыт кинигэтин сүрэхтэниитигэр тула олорон кэпсэтэбиттэн наһаа астына турабын уонна ох туран ону бу кыра уолбун кытта кэллим бүгүн ыалдьыттыы Сандаара оту биһи хас биирдии киһи бу олоҕор иэстээх буоллаалыбыт да бастатан туран төрөппүттэригэр дьиэ кэргэнигэр дойдутугар уонна ол ону биир толоруохтаахпыт биһиги кыра кыралаан ону онтон хандаара ону өссө тахсан биэрдэҕэ дии. Кини буллана букатын биһи норуоппут туругар, биһи инники кэскилбитигэр улахан ытык иэһин олорон өссө толоро да сылдьар, ону өссө толоруоҕа дии саныыбын. Бу сахабыт культуратын, сахабыт тылын, оҕо иитиитин, киһи уонна сайыннарыгар улахан үлэни оҥорор, сыралаах үлэни. Ону биһи көрөн олус астынабыт, киэн туттабыт уонна бу биһиги бэйэбит түмсүүлээхпит, төрөппүттэр, ийэлэр уонна аҕалар күөрэгэй диэн түмсүүлээхпит. Онно хандаара биһиги биһи олоробут чээйдии-чээйдии кэпсэтэбит. Онно кэпсэтэ олордохпутун бүтэһик кэпсэтии көрсүүбүтүгэр наһаа истиҥник үөрбүтүн бу харахпар куруук көрөбүн уонна көрүөм дии саныыбын. Кыргыттар, Аҕа тылын хайдыытыгар төрдөн мөлүйүөн биэрбиттэр диди кэпсиир ону естественно наһаа били хоромтуннар ой мен наһаа сумка көрдүм диэттэр батта онта хандаара буолана ол дьинник дьээхти истинник үөрэрэ диэн аҕа тылын сайдыытыгар оҕо иитиитигэр бу саха тылын үөрэтиитигэр буолан 4 мөлүйүөн биэрбиттэр диэн биһиэхэ наһаа астына астына кэпсээбититтэн биһиги кыргыттар бары кынаттанан эмиэ тэбис-тэҥҥэ үөрэммит билигин бу үлэбитин салгыахпыт, сайыннарыахпыт дии саныыбын уонна бу хайдах оҕолору кэнчээри ыччаппытын сахалыы кинигэлэри, айымньылары ааҕарга угуйуохтаахпытый дии санаатахха, то биллэн туран төрөппүттэртэн тутулуктаах. Биһи төрөппүттэр оҕолорбутун хайаан даҕаны кинигэҕэ эрэ буолбаккабыт, бу сахалыы эйгэҕэ иитиэхтээхпит диэн ол бастатан туран була сахалыы иһит, сахалыы саҥа, сахалыы киинэҕэ сылдьан, театрга сылдьан, күннээҕи олохпутугар сахалыы кэпсэтэн, онтон өссө сыыйа-баайа бу кинигэ утуйаларыгар даҕаны ааҕан бу остуоруйалары кэпсээн, маны киһи ханна олорортон тутулуга суох дьиҥинэн. Саха сиригэр олороҕоттуу, атын дойдуга олороҕоттуу, саха тылынан төрөөбүт тылынан киһи хаҥырыан сөп, оннук холобурдар элбэхтэр. Онтукаттан куттаныман, чаҕыйыман диэхпин баҕарабын. Ону хандаара эйигин эҕэрдэлиибит. Уонна ону кыракый киһилээхпин. Ону туттарыам эрэ. Биһи жөгөбүт туйаара. Биир наһаа үөрүйэҕэ биһи хатар-хатар бу курдук кырачаан оҕолор олохтун кыраларыттан ханнык да тэрээһин буолун батыһыннара сылдьарса онон тугу өссө биир кыра киһи саха тылын эйгэтигэр аанын арыйдаҕа дии. Оннук уран диэн ааттаахпыт. Уран диэн ол аатытто сахалыы эрэ буолбакка талба талааннаах киһи буоллун диэн ааттаабыппыт. Онно то били өссө бу оҕо хайдах хахалыы оҕону хайдах хахалыы иитэргэ диэн хахалыы ааттаах буолуохтаах диэн биллэн турар. Она буланы бу ураннын уран буланы миэхэ кыра уолум иэйии биэрбитэ. Бу бэйэм йоганан дьарыктанабын уонна бу саха киһитигэр наһаа чугас хамсааһын эбит диэн баҕарабын. Ону тэҥэ бу уран йога диэн сахалыы сахалыы йога таҥаһын оҥороммун толкуйдааммын билигин Россия киэҥ эйгэтигэр маркетплейстарга тахсаммын атыллаан эрэбин. Аңа иккис нэдиэлэбит буолла. Онно буола эйиэхэ үөрэн-көтөн, долгуйан тураммын, махтанан тураммын, бу бэйэм коллекциябыттан эйиэхэ таҥас бэлэхтиэхпин баҕарабын. Эн биллэн туран бэйэҕин наһаа үчүгэй көрүнэҕин, доруобуйаҕын көрүнэҕин, онно да хас биирдии бэйэтин таптыыр көрүнүөхтээх дии саныыбын. Онно эйиэхэ бу доруобуйаны баҕараммын. Бэйэҕин көрүнэ сырыт, өчөҕө дьаһахха тылын өссө сайыннар күүскэ сайыннарыгар күүстээх буолун диэн. Дьара хайдаҕый дииллэр. Подарогы арыйан көрдөрүөхтээххит диэн аны үгэс бар онон көрүөҕэйин чабар. Дьара. Наһаа натуральнай таҥастартан диэт яра. Аха, уонна киһи көҥүллүк хамсанар этэ сиинэ тыынар таҥастара. Манна комбинезон. Маны кетен баран киһи спордунан дьарыктанар. Спордунан да дьарыктанаҕын, ханна баар сылдьархын сайыҥҥы өттүтүгэр. Аны саамай интэриэһинэй диэн Саха сиригин эрэ олохтоохторор буолбакка, бүтүн Россияҕа кини тарҕатардыы оннук оҥостон тэринэн турар. Онон дьэ махтаныхай туйараҕа сибилэ тустарсын туһунан эмэ эҕэрдэбитин тиэрдиэхэйиҥ, элбэх проекттар иигир саҕалыыр кыргыттар бүгүн манна мустаннарбыт. Аха, хайаан даҕаны дьэ биир биирдиигитигэр саас саһынан саҕалаан тыл биэриэҕин. Оттон билигин ырыаны тойукта истиэххэ диэн тыл көтөҕөбүн. Ол курдук Станислав Олесов тылларыгар, Христофор Саввинов мелодиятыгар «Кыыс Куо» диэн ырыаны эһиэхэ толоруоҕа Люси көрсүөххэйиҥ. Барыгытыгар үтүө күн, күндү Сандаара, эһиэхэ айар үлэҕитигэр улахан ситиһиилэри баҕаран туран бэлэхтиэм этэ эһиэхэ анаан Кыыс Куо. Саханнарын кэрэтин Уун-суоҕун тараанан Бастыҥадыылар уйгэтэр ыксаабакка киэргэннэ Сахалар кыыс куота дьиэрин кийтэн эридэҕэ Тыалга онньөргүүн ота кытта Уникere халадайы Kendini кэбисте Илини келини кегери куян бибен кергенде Саханнарды кыз кода жерини кийден эридене Тылган йөргүн ота кытта Үөрэнэллэри үөрэнэллэри Кэрэ чаҕын куоластаҕы Той-тойан чугутарда Сатыы кэбис талааннаах хомустарда кэбисте Саханнарды кыыс куота дьиэрин киидэнэрдэҕэ Тыалга онньургүн ота кытта Үөрэнэрдэҕэ үөрэнэрдэҕэ Саханнарды кыыс куота дьиэрин киидэнэрдэҕэ Тыалга Кэрэ куоластаах Люсига махтаныахайыҥ ытыс дохсун тыаһынан бэртээхэй үлэни иһитиннэрдэ. Микрофону билигин кэлэр ыалдьыппытыгар кэлэр кыттааччыбытыгар туһайыах иннинэ этии баар. Билигин зумунан биһиэхэ биир ураты холбоһук буолуоҕун дьон болҕойуохайыҥ. Ол иннинэ бу түһүлгэҕэ биһиэхэ кэлэн олорор бырайыак кыттыылааҕар Татьяна Легантьеваҕа микрофон биэриэхпин баҕарабын, бу түһүлгэҕэ ыҥырыахпын баҕарабын. Кини Саха театрын, оттон Саха театрын саҕа саха тылын сүөгэйин сүмэтин иҥэринэ сылдьар тэрилтэ арааһа аҕыйаҕа буолуо. Бу театр биир саамай тарбахха баттанар ураты суоллаах истээх айар куттаах артыыһа Татьяна Легантьева. Ытыс дохсун тыаһынан көрсүөххэйин диэн ыҥырабын. Таня уонна Сандаараны эҕэрдэлиибит таһынан дьэ бу ыччат аахпат буолбутугар, ааҕарбыт аччаабытыгар бэйэҥ көрүүҥ тугуй, хайдах уларытыы киллэриэхпитин сөбүй сайыннарыахпытын эбитэ? Махтал. Санаабын сааһылыы таарыйа уонна долгуйбун уҕарда таарыйа аан бастаан уһатабын кэҥэтэбин хэптиэ долгуйарбын уҕартаарбын ол иһин сибэкким дьөрбөтүн туттарабын. Аан бастаан Сандаараны ханна көрбүппүнүй диэн. Аан бастаан мин иккис оҕом Да. Ким да куттаммат да. Аха, онно ЕГМГ-ҕа көрбүтүм аан бастаан. Эдэр баҕайы кыыс туран тыл биэрбиттэригэр туран чобуо баҕайытык саҥарда. Тыы, саҥаран иҥэрэн кыыс оҕото дии санаатым. Онтон иккис көрүүбэр НВК каналыгар арай бу ыытааччы быһыытынан кэлэн олорор. Дьэ бу туох быһыылаах дии санаатым. Эмиэ культураҕа сибээстээх, дьэ ити биһиги эйгэбитигэр эргийэ сылдьар кыыс дии санаатым. Онтон кэнники арай Инстаграмҥа арай миигин бэлиэтээбиттэр. Ким бэлиэтээбитэй диэн киирэн көрбүтүм, арай Сандаара эбит. Интириэһиргээммин дьэ хороҕо мин аһардан кээһэбин. Уһун баайдык суруйбут, дьэ туох диэн этэри тыынара буоллаҕай диэн. Арай этэри тыынара эчи үчүгэйин, санаатын сахалыы сааһылыыра эчи киһини өхтөрөрүн диэн. Дьоно киирэммин ааҕан-ааҕан бараммын, ой наһаа үчүгэй киһи эбит диэн. Ыламмын подпискаланным. Уонна дьэ кинини аа-дьуо тугу таһаарарын, постун, ханаатын сааһылаан кэпсиирин дьон ааҕарга күһэлинним. Онтон арай аһара аны киһи-киһи майгыта даҕаны сигилитэ бэйэтин көрдөрөрө иһитиннэрэрэ киһи оннук ылынар диэн. Арай кыыһым буллаҕына куолаһа саҥарара мин эттим бүттэ, мин этиим бүттэ таххан барыһохтааххын диэбит курдук хадар мин истэбин. Хадар нууччалыы эттэххэ приказной оҕос. Бу маннык, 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 маннык тугу да дьикти да аа хэп сүһэн иһэн а тугу да сыыһа-халты маннык тыынар киһи сыыһа аҥарыһохтаах диэн. Арай миэхэ эрэ ватсабынан арай сообщение бэрдэ. Хуругунан иин буолбутах арай голосовой абытайда. Хэп хэп диэтим бэһэп да билбэт. Хэбилэһэ дьэ куттал кытта дьэ ону барытын туохтаан сөбүлэһэн дьэ ааҕан онтон кэнники аны диалог курдук кэпсэтэн бардыбыт. Мин бу, бу тугу кэпсээн аахтым, аһаа бу маннык аахтым, инник аахтым диэн онтон кэпсэтэн Имохов туһунан дьэ улаханнык маннык дискуссия курдук туохтаатыбыт. Аһаа, сааһылаан кэпсэттибит. Онтон дьэ биири таламмыт дьону тыл-тылга киирсэн, чэһэп дьэ маннык диэммит бу хурук таҕыста. Уонна туох дии саныыбын? Мин Ирина Витальевна Холмогорова диэн Москваҕа үөрэнэ сырыттахпына зарубежная литература учуутала баар этэ. Кини быйаха буллаҕына бу оҕолор ааҕарбытын кычыкты сүрэҕэлдьиир этибит. Кинигэн аҥаардас халыҥыттан көрөммүт сүрэҕэлдьиибит. Ол иһин бүтэһигин ааҕар этим. Хаалынныытын ортотун бүтэһигин. Уонна краткое содержание диэн. Ону учууталбыт буоллаҕына маннык гына идэлэммитэ. Ис хоһоонун кыратык кэпсиир уонна хаамай интириэһинэйигэр сүрүнүгэр тиийэн тохтоон хаалар. Өссө кэпсээгитий диир. Ох, интириэһиргиир баҕалаах буоллаххына ааҕыҥ диэн. Билигин буоллаҕына бу методы туһаммыт дии саныыбын. Бу дьоннор буоллаҕына ити кэпсээни били кыратык хоруйаллар дии. Бу мин дууһам кылын бутаарыйда диэн. Ол иһин бу хас биирдии оҕо, бу санаабар оҕоҕо быһыылаах. Оҕо ааҕан баран, ой, бу кыыһы мин билэбин дии. Ити онкологияҕа ыалдьыбыт кыыс баар бытта. Аһаа, ол кыыһы оҕолор билигин үксү бары билэллэр дии. Онон угуйтараннар кинилэр эмиэ ааҕаннар, ыланнар, ээ, бу кини интэриэһиргээбит уолата мин эмиэ интэриэһиргиэхпин сөп. Миигин эмиэ таарыйыа эбит диэн. Ол итинник бырайыак наһаа наада диэн. Ону миэхэ мин бэйэм Ленскэйбин. Биһиэхэ үксүлэрэ нууччалар. Ийэм Чурапчы буолан оҕо эрдэхпититтэн сахалыы отой үөрэппитэ. Такайан туран, ол иһин дьиэ кэргэмтэн наһаа тутулуктаах. Он саха тылын учууталыттан, оскуола, оскуола кыһатыттан, ону усунан тулалыыр дьоҥҥуттан наһаа тутулуктаах. Ону үксэ киһи оҕо ийэтиттэн тутулуктаах эбит. Ону Чурапчы ийэм күүстээхтик этэн, тыынан биһиги сахалыы сиэри тутуһан, сахалыы саҥаран, тыынан, санааҕын этэргэ. От иһин биир билигин даҕаны мин нууччалыы тыллары ыксаатахпына кыбытабын. Билигин наһаа күүскэ эрийдэнэ аҕай турабын. Бу хайдах эрэ кыбыппатах киһи диэн наһаа улахан эппиэтинэс. Бу маннык дьоннор баал кэмнэригэр хадиник хаҥара туруохпун диэн. Онон бу эһигин наһаа ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна маннык бырайыагын өссө илиилэнэн, атахтанан, хааман, хайдан иннин диэки бара турдун диэн баҕарабын. Хас биирдии киһи туһунан маннык киһи ол кэпсээн бары туруох курдук киэһээҥҥи ыла кэпсиэхпин сөп дии. Татьяна оламмын быһа тардан кэпсээтэхпинэ холобура мин киниэхэ хоруйбутум маннык айымньыны аах диэн эппитим. Ону ыла кини эппитэ арай өссө ханнык айымньы баарый, өссө ханнык баарый диэн олус элбэх айымньыны аахпыта. Хаһы даҕаны аахпыт, ону эппитэ миэхэ бу маннык арыйчы чугас эбит, манан бу маны ырытыахха диэбитэ. Онон били тэс тэҥҥэ үлэлэспит киһи диэн. Ол ыллын аахтым для галочки эттим диэн буолбатах. Ол ис сүрэҕиттэн ылсан туран үлэлэспит, ол тэбис тэҥҥэ үлэлээбит киһибэр өссө төгүл махтанабын. Бу бырайыакпыт өссө биир бырайыакпыт өссө биир кыттыылааҕа Россия төлөх юриһа Александр Николаевич Ким кимэн биһиэхэ зумунан связька таҕыста. Онон дьэ бука хаалыста экраны болҕойуохайын. Киниттэн эмиэ тыл систиэхэйин диэн ыҥырабын. Александр Николаевич үтүө күнүнэн эйигин бары истэбит, эйиэхэ бука баһаалыста тылы биэрэбит. Күндү доҕоттор, бүгүн олус үчүгэй интэриэһинэй тэрээһин буола турар. Мин бу хойутаабытым биричиинэтэ диэн билигин хомус туох хатырык орто оскуолатын оҕолорун кытта көрүстүм. Бу судаарыстыбаннас республикабыт күнүнэн сибээстээн кинилэргэ лекция аахтым, санаа тастастыбыт. Эмиэ үчүгэй баайдык сахалыы истиҥник атах тэпсэн олорон Zoom нөҥүө кэпсэттибит. Онтон мин Сандаараны бэйэм юрист киһи быһыытынан билэбин уонна кини юрист быһыытынан олус күүстээх үлэни ыытарын, бу суут сокуон өттүгэр бэйэтэ үчүгэй позициялааҕын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Холобура, бу 2019 сыллаахха ыытыллыбыт үһүс юристар съезтэригэр кини олус үчүгэй эдэр юристар ааттарыттан тыл эппитэ уонна бу билиҥҥи бириэмэҕэ юрист социальнай эппиэтинэһэ үрдүк буолуохтаах диэн эппитэ. Уонна биһиги бу эдэр көлүөнэ юристар инникигэ цифровизация бириэмэтигэр эмиэ бэйэбит оруолбутун киллэриэхпит диэн эппитэ. Ону то мин саныахпар кини эппит тылын сыыска-буорга түһэрбэккэ бу сайыннаран иһэриттэн мин олус үөрэбин. Бу Сандаараҕа этиэм этэ бу олох соторутааҕыта эн хаҥа кинигэҥ тахсыбыта «После брака. Развод как начало новой жизни. Расторжение брака глазами творческого юриста» диэн. Бу кинигэни олус сэргээтим уонна дьиҥнээх билиҥҥи бириэмэҕэ олус туһалаах кинигэ диэн сыана быһабын. Тоҕо диэтэххэ, билигин олох араас дьалхааннаах, онно оҕустарыы элбэх. Ол гынан баран биһи саха дьоно буоларбыт быһыытынан санаабытын ханнык түгэҥҥэ түһэрбэккэбит, инники туруулаһан сайдыы суолунан баран иһиэхтээхпит, олоҕу тахсыахтаахпыт уонна олоххо кэрэ сыһыаннаах буолуохтаахпыт дии саныыбын. Ол онно дьэ бу иккис проект бу кинигэни буоллаҕына мин атыыласпатаҕым, миэхэ бу Сандаара бэлэхтээбитэ. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр, элбэххэ үөрэтэр киһибэр Александр Николаевичка бу кинигэ тахсыытыгар көмөҕөр махтанан туран бэлэх уунабын. Эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан сүбэтин ыл диэн өс хоһоонунан олоххо туттуу үтүө холобурун биһиэхэ көрдөрөр киһи эн бааргын Александр Николаевич онон махтанабын диэн бу үчүгэй тыллары суруйбут киһи долгуйа ааҕар. Бу проект дьиҥэр мин саныахпар олус туһалаах, тоҕо диэтэххэ бу биһиги бары билинэр, сөбүлүүр, таптыыр ааптардарбыт, норуот суруйааччылара кинилэр үлэлэрэ киирбит. Уонна то мин саныахпар дьэ араас теманнан бу Николай Лугинов буоллун, Харысхал буоллун, Эмэн Тумат буоллун, Далан буоллун, кинилэр бу үчүгэй баайы туох айымньыларын этэргэ дылы норуот болҕомтотугар таһааран биир хомуурунньук курдук оҥорон таһаарбыта мин саныахпар олус үчүгэй. Уонна то саамай сүрүнэ диэн идеята бу бары бииргэ саха тылын сөбүлээммит, төрөөбүт ийэ тылбытынан аҥардастыы кэпсэтэн эрэ булбакка, бу үчүгэй айымньылары билэн, кинилэри ааҕан, ырытыһан, олохпутугар туһаныаххайыҥ диэн ыҥырыы быһыытынан мин билинэбин. Онон ото Сандаараҕа бу кэрэ түгэнинэн эҕэрдэ тылларын этиэм этэ уонна инники күөҥҥэ элбэх ситиһиилээх өссө даҕаны проектар бааллара буолуо дии саныыбын. Олох соторутааҕыта аны туран русско-якутский справочник словарь модератора, медиатора диэн тахсыбыта. Медиация эйгэтэ диэн отто били дьону бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүн курдук биир тылга киллэрии диэн. Ол онно кинилэр бу Иванованы кытта олус үчүгэйдик толкуйдааннар бу словарь таһаарбыттарын мин эмиэ презентациятыгар сылдьыбытым, хайҕаабытым уонна чахчы даҕаны үчүгэй наадалаах үлэ диэн сыаналыыбын уонна олоххо киириэҕэ диэн. Тоҕо диэтэххэ, юридическай терминология биллэн турар уустук. Аҥардастыы нуучча эрэ тыла буолбакка, омук тылыттан элбэх заимствованиелар бааллар. Ону барытын бу саха тыыныгар киллэриэххэ диэтэххэ уустук оҕус сорук. Ол гынан баран бу кыргыттар онтон толлон турбаккалар төһө кыалларынан диэххэ диэн. Биллэн турар, хас көрүү аайы киһи бэйэтин текстин уларытааччы. Ону биллэн турар бу словари оҥорууга эмиэ иккиһин, үсүһүн көрдөхтөрүнэ бэйэлэрэ өссө даҕаны киһи сайыннарар кыахтаах эбит диэн билинэр буолуохтаахтар. Онон главное мин саныахпар хардыы наада. Биһи олохпутугар хардыы баар буоллаҕына, дьэ чоҕуна туохха эрэ үчүгэйгэ, сырдыкка тиийиэхпит дии саныыбын. Онтон аҥардастыы дойҕохтоон, кими эрэ кириитикэлээн, онтон ас-таҥас таһаарына сатыыр дьон ол сыыһа позиция диибин. Биһиги хаһан баҕар бу бэйэ-бэйэбитигэр сыһыаммыт үчүгэй, истиҥ буолара буоллар, бу Сандаара дьоҥҥо сыһыанын курдук мин холобур кини төһө да эдэрин иһин киниттэн холобур ылабын дии саныыбын. Кини дьоҥҥо наһаа үчүгэй күн сыһыаннаах киһи күн сыһыаннаах. Ол иһин буоллаҕына инники олоҕор кини дьоллоох буоллун, ийэ быһыытынан дьиэ кэргэнигэр мэлдьитин дьол баар буоллун, доруобуйа баар буоллун диэн. Билигин биллэн турар хамсык бириэмэтигэр биһиэхэ барыбытыгар ыарахан, ол иһин араас тэрээһиннэргэ киһи барыта тоҕуоруһан кэлэр кыаҕа суох, элбэх итиннэ харгыс баар, ону биһи бары өйдүүбүт. Ол гынан баран бу наһаа үчүгэй презентацияны тэрийбиккитигэр бу тэрийээччилэргэ эмиэ махтаныам этэ. Смарт-библиотека туһунан ааҕабын, билэбин, маннык баарын биирдэмэ тиийэ сылдьыбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын эрээри кыайан табыллыбакка сылдьар, ол гынан баран тиийиэм диэн эрэллээхпин. Онон отто инники күөҥҥэ бу саха тыла баар буоларыгар, саха тыла сайдарыгар биһи бары кыһаллыахтаахпыт. Уонна то бэйэм судаарыстыбаннай киһи буоларым быһыытынан бу саха тылын мэлдьитин тутта сатыыбын. Тоҕо диэтэххэ, икки судаарыстыбаннай тыллаахпыт, нуучча тыла уонна саха тыла. Онон холобур биэлэ да таарыйа хаһан баҕар ханнык баар научно-практическая конференция буоллун, туох эрэ үөрүүлээх тэрээһин буоллун барытыгар саха тылыттан саҕалааччыбын. Уонна то биһи бары улаханнык астынан туран бу 15 туоннаах тылдьыт таххыбытыгар сылдьыбыппыт. Ол тылдьыты этэргэ дылы сирийэн көрдөхпүтүнэ, билигин даҕаны билбэт уонна олоххо туттубат тылларбыт олус элбэхтэр. Онон биллэн турар биһиэхэ инники өттүгэр бу саха тылын баайын бэйэбитигэр сүмэһин курдук туттан сылдьарбытыгар, олук уурарбытыгар өссө даҕаны үлэ элбэх. Холобур, мин саха тылын олус баай диэн сыаналыыбын уонна ол туһунан эмиэ атын омуктары да кытта көрүстэхпинэ этээччибин. Холобура, вот русский язык – это, возможно, как семь цветов радуги. А у якутского языка большая палитра цветов, тонов, полутонов и так далее. Поэтому якутский язык очень богатый, очень такой сочный. И именно в якутском языке, может быть, есть такие словосочетания, когда, может быть, не все сказано прямым текстом, а где-то есть намеки на что-то, да, и есть, ну, как бы определенная загадка, определенная интрига. В этом, наверное же, выражается культура нашего народа, что мы напрямую не любим кого-либо критиковать, а стараемся это делать очень деликатно. Ол иһин отто биллэн турар бу саха тыла үчүгэйдик туттулларын туһугар улахан күүстээх үлэни Сандаара ыыта сылдьар. Биһиги бу Конституционнай суут иһинэн научно-консультативнай сэбиэттээхпит. Ол сэбиэккэ тыл туһунан эмиэ улахан туох дьүүллэһии ыыппыппыт. Онно Сандаара олус үчүгэй доклад оҥорон турардаах. Ол доклада мин саныахпар бу улахан юриспруденция чөмчөкөлөрүгэр эмиэ бэйэтэ уруок курдук дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу эдэр киһи этиитэ, бу саха тыла хайдара кылгас тыыннанаары гынна диэн этиитэ биһигини болҕомтоҕо ылыахпытын наада диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, чахчы даҕаны саха тылын туттааччыларбыт кыллата хас ый аайы да буолуо күннэтэ да аҕыйаан иһэллэр. Ол иһин буоллаҕына кини хуруйар дии төһөннөн тыаттан тэйэн иһэбит точчоннон биһи тылбытын умнан иһэбит диэн. Ол гынан баран куоракка да олорор дьоннор иһин тылы интэриэһиргиир буоллахтарына баһылыахтарын син биллэн турар онно биһи тылбыт эйгэтэ киэҥ буолуон наада. Ол иһин тылбытын туттар эйгэбит кэҥиэн наада. Ол иһин инники күөҥҥэ мин бу Сандаара курдук дьоннордоох эдэр ыччаттаах буоллахпытына саха тыла өлөн-быстан биэриэ суоҕа, саха тыла баар буолуо, саха норуота баар буолуо. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм бу саха төрүт оонньууларын сайыннарар Сахаада спорт ассоциацияны эһиил баһылаан-көһүлээн тэрийэн үлэлэтэ-хамната сылдьарым 30 сылын туолар. Онон бэйэм киэҥ туттабын уонна то биһиги төрүт оонньууларбыт хапсаҕай буоллун, атах оонньуута буоллун, мас тардыыта буоллун, бу аҥардастыы республика эрэ иһигэр, нэһилиэктэргэ, улуустарга эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа таҕыста, ону аан, аан дойдуга таҕыста. Олох соторутааҕыта бу биһиги аан дойдутааҕы федерациябыт мунньаҕар мин этиибинэн бу биһиги аан дойдуга мас тардыытын күнэ диэн олохтоотубут. Ол күн бэс ыйын төрдүс субуотатыгар бары бу мас тардыытын сэҥээрэр судаарыстыбатыгар ыытыллыаҕа. Ол аата мас тардыытын күрэхтэһиитэ буолар буоллаах хаһан баҕар хомус баар, мас тардыытын күрэхтэһиитэ буолар буоллаҕына хаһан баҕар оһуохай баар, бүтэһигэр мас тардыытын күрэхтэһиитэ буолар буоллаҕына эбэһээт бэлэм чэ диэн тыллар бааллар, ону араас омуктар Африкаҕа, Австралияҕа, Америкаҕа тиийэ ону тутталлар. Онон отто биллэн турар бу бэйэм юрист буоларым быһыытынан Сандаараннан киэҥ туттабын уонна кини аҕатын үчүгэйдик билэбин оҕо эрдэхпиттэн Никифор Николаевич Петров бу холобур мин кылыыга спорт маастара буоллахпына бастакы кылыыны көрдөрбүт ыстаҥаны куобаҕы көрдөрбүт киһи миэхэ кини буолар. Онон отто бу Петровтартан үөрэнэ сылдьабын, урут да үөрэммитим, билигин даҕаны үөрэнэ сылдьабын. Онон чэ барыгытыгар ситиһиилэри, бары доруобай буолуҥ, чөл буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ. Махтал. Александр Николаевичка махтаныахайын, олус истиҥ, дириҥ ис хоһоонноох тыллары эппитин иһин, уонна биһигитин отто бу аныгы технологиялары туһанан бииргэ буолбуккар ис сүрэхтэн махтаныахпыт этэ. Дьэ, онтон салгыы бу саалаҕа мен микрофону туһайыам этэ. Ира Матвеева биир кэлэн олорор, эмиэ саха тылын сүрүннүүр Күөрэгэй блог биир резиденэ диэххэ да, уонна саха тылын туһугар эмиэ наһаа ис сүрэҕиттэн ыалдьар киһи, кини бизнесмен буолар уонна эко хайысханы биһиги дойдубутугар эмиэ биир саҕалааччы, көҕүлээччи буолар Ира хат биэрэбин. Махтал. Сандаара эйигин Андалиевин астантарын. Оны бэйэм остуоруйабын кэпсиэх баран кылгастык наһаар ботах. Бу түөрт сыллааҕыта биһигини миигин кыргыттар передача аныппыттар. Ким этэй передача Кэрэ кистэлиҥэ ха бу үһүөн баара тигиччи. Ону туох эрэ косметика туһунан кэпсии кэлбитим. Ону олох бэйэм тугу баҕарарбын кыайан эппэт эбиппин диэн наһаа соһуйбутум. Наһаа сонньуйа санаабытым. Ол иннинэ мин олох даҕаны туох да языковой активист саха тыла иннинэ ону кытаабакка сылдьыбытым. Ол онтон ыла хайдах эрэ не куһаҕан басынаҕа кэлбиттэр, онно кинигэ ааҕар буолбутум, тылбаастааммын. Ыраастык хаҥара хатыыр буолбутум. Онна хайдах эрэ языковой активист буолан хаалбытым һэп. Оҕолорбун да сахалыы иитэбин, онно манна баран уһуйааннар, сахалыы уһуйааннар үчүгэй кэпсэтэр буолбуттар диэн эмиэ баар дии. Онно собрание оҥороммун төрөппүттэргэ барылара хас биирдиитигэр сахалыы кэпсэтин баһаалыста. Онно инник кэпсээппин кэннэ арыы үчүгэй буолар ситуациябыт уһуйааҥҥа. Ол иһин хас биирдии киһи туга бу кыратык да оҥороро бэйэбэр сыстар эбит диэн хадара наһаа биллэр. Ону били тугу пассионарность диэни гуглаатым успейдан. Кырдьык оннук быһылаахпыт. Тугу эрэ сүтэрээри гыннаххына, тугу эрэ улахан алдьархай буола да кэлээри гыннаҕына биһиги маннык аһара активнай буолан хаалар эбиппит. Онтукпут бэйэбитигэр сыстар эбит өссө. Ол иһин бэйэтэ иһиттэн тахсар курдук. Ол иһин мин буоллаҕына өссө бу 2 сыллааҕыта экология туһунан эмиэ эмискэччи тоҕо эрэ ол ону ол теманы хайан киирэн барбытым. Онно наһаа элбэх киһи сэргээн бэйэбитигэр кыттыһан киирэн барбыта. Ону кыргыттарга ол онно ол быһылга көссүүппүтчү онно эппитим. Тугу гыныахха наада кыргыттар. Бэйэбит эрэ оҕолорбутун иитэбит сөп. Ол гынан баран дьону сэргэҕэ ону кэпсиэхпитин наада. Ол иһин бу күөрэгэй блок түмсүү оҥоруоххайын диэн ол мин этиибинэн оҥорбуппут. Ол кэнниттэн дьэ үлэлэһэ сылдьабыт. Онно хас биирдии мунньахпытыгар Сандаара хаамай маннык глобальный идеялардаахы Спилбергы хоруйуохха наада. Кинигэлэрин, киинэлэрин сахалыы хаҥардыннарыйын диэн ааһа Спилберг Сандаара Спилберги хоруйар, YouTube каналларыгар индин ол глобальный баайтохтардаахпыт. Мээнэ оннук ас ырастаабаппыт. Ол гынан үлэлии сылдьабыт. Онно мин көрдөхпүнэ, бу бүтэһик сыл диэбит курдук хадыр ситуациябыт арыый үчүгэй курдук буолар. Хас биирдии киһини кэпсэттэхпинэ бары инник буоллар. Мин хаҥырыахпын баҕарабын. Мин төрөппүттэрим тоҕо миигин төрөөбүт тылбын үөрэппэтэхтэри, наһаа кэмсинэбин, кинилэрди буруйдуубун диэн этэллэр. Уже хаҥарбат оҕолор. Онно ханна үөрэтиэхпин сөбүй? Мин хаҥырыахпын баҕарабын, норуоппун кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын. Ол иһин биһиги онлайн оннук оскуола оҥоруохпутун баҕарабыт. Уопсайынан, хайда эрэ дьон атыннык сыһыаннаһар буолла диэн тута көрөбүн. Ол иһин бу биһиги пассионарийдар туохпут үлэбит биллэр. Ол иһин барыбытын эҕэрдэлиибин. Бу бэлиэ күнүнэн бэйэм эмиэ кыра куһааннык ааҕабын, билинэбин. Ол иһин бу билиҥҥиттэн аны миниттэн ааҕыам. Махтал. Махтал буолуон Ираҕа, дьэ курдук хас биирдиибититтэн тутулуктаах диэн Ира наһаа концепциялаах, философиялаах, ону мен толору толору биһи бары сөпсөһөбүт диэхпин баарыбын хас биирдиибититтэн кып-кыра хардыылартан улахан туора хамсааһын тахардылаа дии. Айсен Дмитриевич Сивцевка Айсен дойдуга тылы микрофону биэриэхпит этэ. Биһигини биир саамай тарбахха баттынар мустар киирит кэлэн олорорун быһа гыммаккабыт түгэнинэн туһанан дьэ бука баһаалыста этэр санааҕын биһи ханаа диэн. Дьэ, үчүгэй дьыала буолбут, үчүгэй кинигэ көрдүм. Дьэ, уонна улахан Сандаара махтал Кулаковская. Ону ыйытаары гынаммын, Кулаковский ити аймахтарын да? Кулаковскай диэн мин Кулаковскайдарга кийииппин. Кийииппин. Кийииккин да? Аа, Кулаковскайдар биһи аймахтарбыт, онон эн эмиэ аймах буолаан. Оннук, онну уосуйадан тибет, оннук бара туруохтаах, онно ити бэртээхэй бииргэ ааҕыахха диэн бу наһаа үчүгэй идея, эн идеяҥ буолар. Наһаа үчүгэй саамай аха суруйааччы саамай үчүгэй сэһэннэрин, кэпсээннэрин таһааран били курдук оҕолорго ааҕан ону оҕо истэн өйдөөн бэйэтин тылын сахалыы кэлин ааҕар билэр бэйэтэ буолуохтаах онон улахан үчүгэй идея эбит ону буолла курдук этаарыгын бу маны бу сериал курдук дальше бара туруохтаах дии саныыбын аныгы туох кинигэ туох буолуохтаах этэ поэзияттан ити Алампаттан саҕалаан Кулаковскайтан, Ойуунскай, Эллэй игин хаамай улуу биһиги поэттарбыт саха поэттара Уйбаан Гоголев онтон эмиэ быһа тырдан хаамай үчүгэй холооннору өһөптүө. Оҕолорго хаамай өһөптүө ону маннык эмиэ таһаарыахха наада. Онон буола бу буола сериал курдук бара туран сөп. Ол кэнниттэн буола эмиэ Улахан сэһэннэртэн, романнартан быһа тардан төлкө гын диэн курдук кыыл көмүс холох курдук айымньылартан быһа тардан эмиэ маннык оҕолорго хаамыы сөптөөх хаптыа ис хоһооно. Сөбүлүүр Оны уруһуйдаах хартыылаах урукканады хапчы. Оҕо буоллаҕына били ааҕарыгар наар ордук уруһуйун эмиэ көрө сатааччы. Мин эмиэ оҕолдохпуна даан обраҥнык уруһуйдарын көрөр этим. Ону сөбүлээтэхпинэ дьэ ааҕан киирэн барабын. Онон был обязательно муну үчүгэй художник баар буолуохтаах эбит. Реалист. Вот, оннук бу сериал курдук бара турдаҕына улахан көмөлтө буолуо. Сайдарга. Уонна саха тылын этээри гынабын бу саха тыла мин ырыттан ону-муну үөрэтэн хасыһан түмүккэ кэлбитим саха тылын туһунан. Саха тыла хаамай бу аан дойду үрдүгэр эптэ. Хаамай бу норуоттартан хаамай түҥ былыргы тыл эбит. Санскритка бар. Санскрит диэн билээр да. Арийдар били туохха тиийэллэр Индияҕа, онтон быллааны холбоон маннык элбэх айымньылары суруйаллар. Былыргы түҥ былыргы арийдар Махап Хара тыгын диэн онно буоллаҕына саха тыла туох да хара баһаам эбит. Онон буоллаҕына бу саха тыла биһиэхэ арийдартан кэлбит быһыылаах. Онон буолла ити тюрдар Биһи сахалары биһиттэн түүрдэр дииллэр эбит. Атын омуктар. Тюркские народы якуты диэн. Оннук буолбатах быһыылаах. Тюрдэр биһигиттэн бары үөскээн барбыттар диэн билиннэр. Онон була биһи тюрдартан ары еще дальше түҥ былыргы дириҥ уонна хасар дириҥ түҥ былыргы норуоттар бит. Итэҕэлбит да оннуга бүтэпти. Айыы таҥара үөрэҕэ, Айыы таҥара итэҕэл этэ хаамай, хаамай, хаамай түҥ былыргы итэҕэл итэҕэл итэҕэйдэр космоһы кытта Онно билигин төннөн кэлэн эрэбит уже. Онон була ити саха тыла наһаа былыр түҥ былыргы ис хоһооно, философията уонна дорҕооно. Саха тылын үчүгэйэ секрета дорҕоонугар сытар эбит эбит. Ханнык да атын тылларга туох да харабаам омуктар бааллар эбит. Ону дифтон диэн суох кинилэргэ. Үө, ыа, уо, а диэн дифтон суох. Бу саха тылыгар бар эбит. Ол саха тыл наһаа музыкальнай эбит. Музыка, музыка курдук. Онон мин Эстония диэбитим, онно Эстон, эстонецтар тыллара эмиэ наһаа музыкальнай эбит. Онно тыллар киһиргииллэр биһи хаһан эрэ биһи эстон, эстон, биһи тылбытын Эстония тылларын первое местоҕа таһаарбыттара диэн ханнык эрэ отутус сыллардаах эбит. По музыкальности, по красоте. Онон буоллаҕына саха тыла буоллаҕына еще Эстония тылыттан еще ордук музыкальный. Ол музыкальный буолла миэхэ Надежда Семеновна Шепелева сурун уоллаан иккис кэргэнэ. Бэйэтэ үһүт билэҕит народная артистка. Кини миэхэ эппитэ. Бу ырыаһыттары барытын итальянскай школанын бельканто диэн бар. Онон үөрэтэллэр диэн. Звуками. Маннык Оттон бу саха тылыгар бу дифтоннар бааллар диэбитэ. Ол буоллаҕына үссү үчүгэйдик сайыннарар эбит киһи куолаһын. Үссү ордук этти. Онон була кини эппитэ, мин учебник суруйарыгынан обучение песнопения, оно было обязательно бу саха тылын дифтоннарыгар көһөрөммүн оччоҕуна ырыа өссө күүскэ үчүгэйдик сайдан барыахтаах диэбитэ. Онон бу саха тыла туох да хара баһаам аннык Дириҥи сахан да уонна секреттардаах. Ол секреттэрин биһик пока билэр иликпит. Билбэппит. Ол ол туһунан оннук үлэ барыахта уонна була оҕолорго буолла эмиэ хайдар оннук хаамай бу үчүгэй баай сериал курдук таһааран дьэ саха тылбыт ааҕыахха наада уонна особенно хоһооннор эттэ. Ону кыра оҕо хоһоон үөрэтиэхтээх сахалыы. Оннук оннук хоһооннору үөрэтэр буолаччы кини тардыһан бэйэтэ баҕаран туран улааттаҕына ааҕан киирэн барыаҕа. Онон баҕалыса маны сериал оҥорун эптэ. Эйиэхэ улахан бахта сарган. Буолуохтун. Дьэ уонна бу түһүлгэҕэ кэлэн олорор биир эмиэ кэрэ куобаар саха тылын саха тылын эйгэтигэр соторутааҕыта эмиэ саҥа киирбит кэрэ куо диэтэхпин сыыспатым буолуо диир элбэх баайы киһини толкуйдатар постарын интернекка уруйан билигин олох да сахалыы эйгэҕэ Дириҥник уонна киэҥник киирэн эрэр. Эмиэ элбэх оҕолоох киһи эпэккинэ. Олох төлөтүн булан бистэ Ира Ефремованы кэрэ кистэлэҥин эмиэ биир резиденэ диэхпин баҕарабын. Биһиги дьүөгэбит биир кэмҥэ үлэлии айан ытаһа дьуппут. Онон баппыка хаалыстайхына микрофон туттарабын. Наһаа долгуйдум. Сандара эйигин ититик истиник бу үөрүүлээх, долгутуулаах эн бу төбөҕөр эн айбыт санаан дьиҥнээхтии бу кинигэ буолан тахсыбыт күннээн ититик истиник эҕэрдэлиибин. Сандаралыын биһиэт тон наһаа интэриэһинэн билсиппит. Сандараны мен бастаан Инстаграмҥа булбутум. Тутунна страницатын булан баран хайдара олох ис киирбэх наһаа олох киинэ сразу өйдүү түспүтүм. Ол курдук кэлин билсиһэммит, бу НВК-ҕа бииргэ үлэлээн, кэрэ кистэлэҥэ ыытар этибит. Мин эһи кэнниттэн этэ. Уонна булаана кэлин билбитим диэн оттон иккиэн бииргэ бу ЯГНГ, Якутская городская национальная гимназия диэн саха гимназияны бүтэрбит оҕолорбут. Уонна булана кэлин бу бииргэ сахалыы түмсүүгэ барбыт. Бастаан оттон Николай Лугинов кыыһа сахалыы минньигэс диэн түмсүүнү кыра түмсүү арыйбыта. Бу сахалыы алтыһыахайын, кэпсэтиэхэйин диэн. Ол түмсүүбүт кэлин улаатан бу күөрэгэй түмсүү буолбута. Онно буллаҕына дьэ оҕолорбутун хайдах сахалыы иитэрбит туһугар күһэллэбит кыһаллабыт. Онно Сындараттан Сындара миэхэ уопсайынан наһаа улахан холобур, киниттэн холобур ылабын, наһаа үтүө кэрэ киһи. Бэйэм оттон бу Наталья Эдисоновна кытта эмиэ үлэлээбитим. Былырыын күһүн аҕам туһунан кинигэ таһаарбытым бичиктэринэн. Онон буоллаҕына, онно миэхэ Сандара мин улахан көмө буолбута. Онон махталбын тиэрдэбин уонна эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна манна мустан олорор күндү бар дьоммут, кэлбиккитигэр сүүйдэ махтанан туран, бары маннык баар эрдэхпитинэ диэн бары хаатыскаат юха диэн тыл көтөҕөбүн, бука баҕалыста манна бэттэх тахсан турубут ордук буолуо. Онтон аҕыс микрофон эмиэ салҕыахпыт, биллэриэхпит. Билигин баар эрдэхпитинэ хаатыскаат юхайын диэн тыл көтөҕөбүт аһаа. Дьэ онон бука баҕалыста кинигэбитин мана туруорухайын уонна Ким санаатын этиэн баҕарар, баһаалыста кэлэҥҥит үллэстиҥ, үөрүүнүгүт истэбит, күүтэбит. Аҕыс микрофон бүгүн, онон бириэмэ баар, көҥүл санаа тыстаһар, бэйэ-бэйэҕэ сүбэ-ама бэрсэр, санаа тыстаһар түһүлгэни мүччү тутуман диэн ыҥырабыт. Чэ, или олоруохха дуу? Мен абар кинигэ фонгар наһашы буолар ити. Ага. А, ити остуолу бүлүү туран кэлиэхэй. Чэ, кэлин диэн ыҥырабын сүүйдэ. Давайте присоединимся, друзья. Ага. Здесь на фоне книги будет... А, аҕайан аҕайан эрэ Виталий. Ыксаатык диэххэ. Хатыскаатын устугай. А. Оннук ньыманы аныгыска туттар буолуохпут. Сандара өйдөөн хаалыахпыт. Кэлин, бар кэлгитий. Всех, всех, кто в зале, просим присоединиться, пожалуйста. Памятная фотография. Все, кто присутствует, всех зовем. Bir iki түһэрдим, өссө биирдэ. Биир икки түһэрдим, өссө биир икки үс өссө биирдэ. Дьэ уонна ким санаа этэрдээҕий, идиэйэлэрдээҕий, пожалуйста, микрофоммут аһаҕас диэн өссө биирдэ этэбит, ыҥырабыт, угуйабыт, көҕүлүүбүт. Ааҕыы тула тоҕо аахпат буоллубутуй, оннуттан төрөөбүт төрүт тылбыт сайдарын туһугар кимиэхэ туох санаалардааҕый? Салгыы этиэххэ микрофон биэрэбит. Дьэ доҕоттор, иһиллэр дуо? Кылгастык этиэҕим. Биһиги ити улахан бастакы кыһалҕабыт норуоппут тылын умнубатын туһугар охсуһуохта. Өссө иккис улахан кыһалҕабыт турар. Ол кыһалҕа тугуй диэн. Олох сайдыытын киэбинэн биһиги куоракка олорор үгүс сахалар түмсүбүт сирбитигэр оҕолорбут урууларбыт ньуучалыы бардылар. Бу дьоннору национальнай эйгэҕэ төннөрүү боппуруоһугар эмиэ пассионарность таххара наада буолбут диэн Бу дьоннорго анаан ити сүрдээх үчүгэй хомуур бу кинигэ эмиэ баар эбит. Ити ньуучалыы тыллары тылбаастааһын, словарный састаабын наһаа күүстээх эбит, ити наһаа үчүгэйдик көрдүм. Онон Бу дьоннор сахалыы хаалан абыраабатыннар даҕаны эптэ. Иитиллибиттэрэ оннук буолла. Ол гынан баран кинилэр сахалыы дууһалаах буолалларын туһугар, саха норуота кыһалҕалаах күнүгэр туран сахалары көмүскэһэр дьоннор буолалларын туһугар, саха норуота сэттэ уонча бырыһыанын нууччатын сиэн эрдээли эптэ. Ол дьоннор биһи хатык төннөрбүт. Ол дьоннор биһи көмүскэл гына, ол дьоннор буоллаҕына бэлэм усулуобуйаҕа төрүүллэр, баайга-дуолга төрүүллэр, үчүгэй хамнастаах дьоннор оҕолор буолаллар, улахан эйгэҕэ хараҕын да кытта мүлүйүллэр, хамнастаах эйгэлэргэ игиннэргэ омуктары кытта сыһыаннаһаллар эттэ. Ол дьоннор буоллаҕына атын сирдэргэ тус сибээстэрэ кэҥээтэ кэҥээн иһэр. Онтон биһиги үөрэххэ хаалбыт иһимэтэх оҕолорбут, сиэннэрбит оттон матан хаалар кутталлаахтар. Дьэ бу дьоннор биһиги төрөөбүт дойдуларыгар, эбэлэрин, эһэлэрин дойдуларыгар таһааттаан, көрдөрөн, истэрэн, саха олоҕун кэрийтэрэн, төһө мааттан нууччалыы да эттиннэр аматталларын, онно туох улахан алдьархайа суох. Онон ити дьаһаан улахан боппуруос ити. Норуоппут нууччалыы баран хаалбыт дьоннорун мөхпөккө, эппэккэ, кинилэри үөхпэккэ, кыһынныбакка, бардыбакка, кинилэр историческай оруолларын өйдөтөн туран, кинилэр норуокка наһаа улахан туһалаах буолуохтаахтар этэн туран, ол дьоннору төннөрүү политикатыгар үлэлиэхтэн наада. Тыһыынча 1930 сыллаахха Сергей Васильевич Эстремскэй диэн киһи 1991 сыллаахха «Грамматика якутского языка» диэн пособие для русских учителей диэн для якутских школ диэн адьырҕа үчүгэй пособиены хоруйбута. Биһиги сахалар ааспыппыт бастакы лесбиеги олох үөрэҕэ суох Илинэн оттордоон илии баттыыр норуот үөрэммитэ диэн, билиитин баттыыр ааҕар буолбута диэн. Билигин балааны иккис сүһүөх лесбиянка наадыйар буоллубут. Тоҕо диэтэххэ биһиги нууччалыы тыллаах оҕолорбутун сахабыт эйгэтигэр төннөрөрбүт наада. Анньаҕыннаах улуу кыһалҕа тардыллан турабыт. Хаарын үчүгэй оҕолор, хаарын үчүгэй доруобуйалаах дьоннор этэ. Ити курдук норуоттан тэһэ хаалла диэтэ мин сүрэҕим хайалаах. Дьону ити эһиги эдэр персонажнастар ити аһаан өһөргө дигилэргити киирэҕит киирэҕит онон дьиһитини үлэҕэ түрөйдүүргүт буоллар диэн баҕа санаабыт диэтэ. Ол саалга вопрос диэн кэлэр турар ол. Семен Андреевич хаамай хапка бэрди. Ди кини кинигэни бэлэмниир дьамы биир сайын кэпсэтэр дьыппыт, ол иккилии чаас быһа кэпсэтэр этибит. Олус элбэҕи миэхэ сүбэлээбитэ, амалаабыта Семен Андреевич. Уонна итини эппитин мин наһаа сөхпүтүм. Нууччалыы барбыт, хайыы үйэ улааппыт дьону биһи хайдах таламмыт мөҕөн этэн уларытар кыахпыт суох. Ол кэриэтэ кинилэр сахалыы дууһалаах, сахалыы били ис-истэриттэн тардыһар, биһи диэки сылаас буолалларын курдук гына бииргэ дьаһайдьахпытын наада кинилэргэ анаан кинигэни таһаарыҥ диэн. Нууччалыы даҕаны тылбаастаан таһаарыҥ, кинилэр литератураны мен нууччалыы аахтыннар диэн эппитин олох өйдөөн хаалбыппын кыргыттарга эмэ кэпсээбитим. Онон илдьэ сылдьабын. Махтал. Мария Петровна Немоховаҕа билигин микрофон туттарыахпытын баҕарабыт. Бука баһаалыста болҕомтобутун ууруохайыҥ, истиэхэйиҥ. Үтүө күннэн күндү доҕоттор! Бу бүгүҥҥү тэрээһин бүгүн аан дойдутааҕы кинигэ уонна ааҕыы күнүгэр буолбута сүрдээх символичнай дии саныыбын. Уонна буоллаҕына бу эдэрдэр билигин оччо-бачча аахпат кэмнэригэр маннык араас креативнай диэбит курдук проектары оҥороллоро сүрдээх үчүгэй. Өссө даҕаны кинилэр маннык проектары оҥоруохтара дии саныыбын. Уонна буоллаҕына бу кинигэҕэ бу ити кинигэҕэ буоллаҕына Егор Немохов биир чахчыта кыайан киирбэккэ хаалбыт ону этиэхпин баҕарабын. Ол буоллаҕына кини деятель быһыытынан биир саамай үтүөтэ кини партия обкомун 1952 сыллааҕы омсолоох уурааҕын көтүттэрбитэ буолар. Ол уураах аата өйдөөн истиҥ эрэ о буржуазно-националистических извращениях в истории якутской литературы диэн. Хайдах курдук тылларый бу? Извращение диэн бу официальный докумеҥҥа хаһан да тутуллубат тыллар. Ханнык эрэ криминальный хроника тутуллуон сөп. Ону буоллаҕына ити тыл оччотооҕу кэм хайдах курдук сытыытык турбутун, оччотооҕу суруйааччылар хайдах курдук сордообуттарын көрдөрөр дии саныыбын. Оҕордук. Уонна буоллаҕына ааҕыы билигин мөлтөх буолла диэн, оттон бу биһиги көлүөнэ хаамай ааҕар көлүөнэ этибит. Ол иһин бары ачыкы харах буолан олоробут. Оччолорго буолла уон чааска уот ылан кэбиһэллэр, дьоммут да мөҕөллөр. Ол иһин хуорҕан анныгар фонаригынан кытыктары ылан кинигэ ааҕар этибит. Биһиги буоллаҕына бу Амма Аччыгыйа сааскы кэмин, Николай Дьокуускай төлкөтүн, Софрон Данилов сүрэх тэбэрин тухары Суорун оҕоллоон тоҕус төгүл тоҕо диэҥҥэ үөрэммит дьоммут үчүгэй литератураҕа. Онтон билигин буоллаҕына эппиккэ дылы урусуганы туппут эрэ барыта суруйааччы буолла. Мин эрэ суруйбаппын быһыылаах, бары суруйаллар. Мин да суруйарым буолуо. Уонна буоллаҕына урут биир кинигэ кыһата баар эбит буоллаҕына билигин хас биирдии типография, хас биирдии киһи даҕаны бары кинигэ таһаараллар. Туох даҕаны ааҕааччы мунан хаалар бу элбэх кинигэ баарыгар. Ону буоллаҕына ол урут кинигэ кыһатыгар чахчы улахан үөрэхтээх, чахчы бэлэмнээх, литератураны билэр дьон, редактордар сүрдээҕин сыыйаннар таһаараллар этэ. Бу билигин Бичик уонна айар кинигэ кыһатын курдук. Онтон буоллаҕына билигин харчылаах буоллун да ханнык баҕар типографияҕа кинигэ таһааттарар кыахтааххын. Ол барыта үчүгэй хаачыстыбалаах буолуо диэн санаабаппын. Онон буоллаҕына бу маннык проектар бу чахчы үчүгэй, дьон ааҕыан сөптөөх, дьоҥҥо туһалаах, ыччакка туһалаах кинигэлэр диэннэр бу маннык проектар оҥороллоро хайҕаллаах дьыала. Уонна өссө да төгүл маннык кинигэлэри таһаара, маннык проектары таһаара туруҥ, оҕолору, ыччаты сахалыы ааҕыыга көҕүлээҥ диэн алгыскын этэбин уонна бу доруобай буолуҥ, дьоллоох ситиһиилээх буолуҥ уонна бу бу проект авторга Сандара Кулаковскаяҕа бу былырыын сүүрбэ сыллаахха Егор Неймохов тыыннаабыт 70 сааһын туолуохтаах этэ. Ону бу дойдутун дьоно сэргиир, таптыыр хараҕынан диэн кинигэ таһаарбыттарын бэлэхтиирбин көҕүллээн. Спасибо. Махтал буолуохтун. Дьэрэ аһаҕас микрофоммутугар өссө санаа этээччи баҕалаах киһи бар диэн эмиэ биирдэ ыйытыахха. Уонна түгэннэн туһунан күндү бар дьоммут кэлэн кыттыспыккытыгар, санааҕытын эппиккитигэр, бу үөрүүнү үллэстибиккитигэр, ураты бырайыагы күн сирин көрөрүгэр, биһирэмигэр сылдьыбыккытыгар, бириэмэ булбуккутугар ис сүрэхтэн туох баар үлэлэспит дьон-сэргэ айар кинигэ кыһатын Сандара аатыттан истиҥ дириҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна хаманы көрсүһүүлэр тугун эттэхпин Хаманы көрсүһүүлэр буола турдунар маннык төбүрүөннээн олорон, түөлбэлээн олорон аҕыйах тахсааннаах буоларбыт көрсүөхайыҥ, сахалыы хаҥарыахайыҥ, сахалыы саҥа сайда турдун, сахабыт тыла сырдык харсыҥҥылаах үтүө инникилээх буолун диэн тылынан бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн түмүктүүбүт уонна бу кинигэни дьэ бары аахтахпыт буоллун, интернет ситиминэн, социальнай ситимнэринэн санаабытын үллэһиннэхпит буоллун. Оччоҕо да Сахабыт сиригэр син долгун курдук тэнийдэр тэнийэн, бу кинигэ бу бырайыак аата-суола ааттанан, дьон-сэргэ ааҕыа, дьон-сэргэ сэргиэ, билиэ диэн алгыс тылларынан бу түһүлгэни түмүктээтэх буолуохтун. Аныгыс көрсөххө диэри күндү дьоммут. Кэстэн.